Tidharana Ghanam Pripona. So, Abhamadina Dambarita. Tadanarani Natangaya Chausate. Kosa Dagari Tangoya Konasa Gugune. Tagula Vijo de Ye. Ivila de Ye. Natang Sashi. Taningun in me. Nyajan Chinkawa, young dandy Zaji Tamu Mune, Malwagon Tijua Kaya Quet, Tatila Midazu Sakonanemia, Warren Waba, Sanang Lu Ambue, Sanganemia, Tamada Ven Tagula Vijo, Tieniva Tilu Regula. Kadamiyama Nyaswa Vyajin Guramyaka Pariyadi Dhammakana Pariyadi Dhadana Rajiyo Tau Jina Tienza Biro Yaranadu Baliro Ma Hochyaga Vare Vana Bhagomi Bodhi Dage Vana Bhagomi Yada Bodhi Dage Ghimana Dhammai Padma dhamme kimi. Tatuva mandama vara ade dayi nevana gami brahman hidaya. Irami bode radanam baneda. Idina dhazena dhavati hodu. Rebeyaro. Tojina ture. Priyati diaro. Eri priyati diaro ye chizu ja. Kini dia nara duri tuwati bhiyan kongkhen. Chama chanda jim pshaja wazi. Javari, chidwe. Thank you. Ban tukwa dhoi duya. Muna kama tisha yunga lukma ture tisha laji dhawe. Kaya lalai uli chita. Pesha kula ba. No? Tegula tatang dongya konsa kuwa ni tatang dongya shishe piyongno me chengha ma. Nasa vayaka doji ji biro. Di shi ma yangwa liu jo tig mati yu ya. Chara nyari dwanya ma gui liu tole kushi no tig la. Injian ba ni nini liri. Chori di lomuni injian ji mo titi liri nini yu taa mo ira. Ma gui tuwa te ya ho leo. Tura da mishu rao ya. Kurang belum orang kau, jualan yang mana pahu, pure ini, ini ini, awal ini, tumbuh lalu tu. Ada wajib dia awal tu ada. Biarlah mau, kau ni apa dia terlebih lagi, lumiu. Mana yang lewat tu, ni ada siapa lama biar ya, lumiu ni. Tadi yang jalan le, muda dia ada, pura demaru. Swane lu piolu yara ile shivare. Ulu miu tabawa biyandeye, luriye dhoda andeye, medadeya ga talu yare, mati vazi nero lulu miyao. Zongdi yaro, nangyano yongne mi yongne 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 niwa biyan. Suwari yale kata, duruwa le juru pongyo te yongna mo kata. Shara pigere dini mniya ga, dini mniya mo tiniya. Ini yang mampir nak. Tangan tangan dia hawa. Tangan lor, ini kau ni nak tangan sulle. Hobi lor mana ni kau ni dia. Saya kau ada kau zaman kau, kau muda dia ni kau. Cila itu, siapa nama si dia di kuroli dengan ni di belar sih dia ni. Kalau dia awal pun dia awal lor dia boleh. Kau mah lomjar dia, bos lor. Tapi ni sulle.
ရဲရဆယ်ယောက်လောက်ရှိတဲ့ရဲရတော့လည်းသူတို့အကျဉ်းချင်းပေါ့တားတယ်ပေါ့နော်မလုပ်ပါနဲ့မချွေးပါနဲ့မပေးပါဘူးစသည်အဖြစ်ဆိုတော့ဘာတရားနာတာမိန်းမ60လောက်ယောက်ျား958လောက်ပေါ့ဆိုတော့ဒီလူ1000လောက်ကဒီ15ယောက်ကိုထမြာတော်လှန်လိုက်ရင်ဆရာတော်လည်းပြဿနာတက်ပြီထောက်ကူနေဆိုဒီနေ့တရားဝဲထောင်နဲ့ရောက်ပြီဆိုတော့ဒီပိဋကတ်တဲ့များတယ်ကျတော့သူကအကုန်လုံးကကွက်ကွက်နည်းနည်းလေးစဉ်းစားကြည့်ပေါ့မျိုးသမီးတရားဝဲဆရာမကချောချောလှလာပါဆိုအဲ့မျိုးသမီးကယောက်ျားရှိတယ်အဲ့ဒီယောက်ျားကိုပြင်အဲ့ဒီတောင်ကြီးနာကောင်လေးတယောက်ကိုကြိုက်တယ်ကောင်းလေးတရားကိုကြားပြီးတော့အဲ့ဒီကောင်းလေးကငယ်တဲ့ဆုထင်မှားတဲ့15 16ပါဆရာမလည်းဘယ်လိုခလေးကြိုက်လဲမသိပါဘူးစာရီခလေး15 16ဝန်းကျင်မှာရှိတယ်ဒါတွေကဥရေတရက်သည်စိုက်ကားနင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကတခုကိုလှုပ်လိုက်တာနဲ့ចောင်းဆရာအရာရှိလှုပ်တာဥရေကနှစ်မျိုးဖြစ်သွားပါဒီတော့မသိလို့လို့နောက်ဖြစ်မှာဆိုလို့ ignorance lord exist no exu ဥရေကိုသင်ရမသိသူဖြစ်လို့သင်ကိုဥရေကခွန့်လို့မဟုတ်လို့ဥရေကပြတ်ထန်းသွားပါအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာဆရာမကအဲ့ဒီသူ့ယောက်ျားကိုချိန်ဒါကျန်တာတော့ကြည့်ပါဗျာဘယ်ခြံတော်ခြံတော်နဲ့ထိတော့လိုက်မကြည့်နေတော့ဘူးချိန်တွေ့ယောက်ျားကိုခေါ်လိုက်တာပေါ့ယောက်ျားနဲ့ဘာညာတရကပေါ့အဲ့ဒီမှာကောင်းလေးကိုခေါ်တယ်တတ်ခိုင်းတော့သိသွားတယ်စချွတင်ကြံစင်မှုရယ်သောနဲ့ကချွတင်ကြံစင်မှုရယ်အရွယ်မရောက်သေးတဲ့ကလေးကိုတတ်ခိုင်းတာရယ်ပညာတက်တယောက်ဖြစ်ပါလက်ကနဲ့ကြံစင်မှုကြောင့်သိတယ်ဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုဆိုရင်ဇမီးဆရာတော်တို့ဆိုတော့သူကအဲ့ဒီထောင်သားတွေကဆရာတော်12သိန်းတော့လှူလိုက်တယ်ဆရာတော်တပြားမစားဘူးကျောင်းကကိုတော်ဒီမင်းတို့ကမင်းတို့ဝေရောမပြတ်တာပို့ကြကိုဖြစ်ကိုခံမယ်ငါတော့မစားဘူးအဲ့ဒီသူတို့ရဲ့နဝကံမသူတို့ထောင်ထဲမှာလွတ်လွတ်တဲ့ပစံလေးနဲ့ငါတို့လှူလိုက်တယ်12သိန်းနဲ့တော့ပစံမဟုတ်ဘူးအဲ့ကျောင်းကစင်းတွေဝေပေးလိုက်တော့တယောက်ကျောင်းမှာရှိတဲ့တန်ငါချရတော့တော့1000နဲ့3000ကြီးရတယ်သွားချို့သူချို့ကိုတော်ပြန်လာပေးတယ်မယူပြရတယ်ကိုယ်ယူပြောစလူခံနေရတယ်ပစံတွေမယူတော့တန်ငါလူခံမှာအဲ့တန်ငါတွေ9နာရီခွဲ10နာရီကျန်မင်းတို့မြေတားပို့ရင်မြေတားခံယူလို့ဒေါ်သေးတယ်ဘာမှထားမဖြစ်အမလီဘိုးသဖြင့်လည်းဘာမှပြီးသွားပွဲပြီးသွားဒီနေ့ဒီသွားအခုသူထောင်းနေရောက်သွားပြီမရှိတော့မရှိရင်တို့ရလည်းပြစ်မှာလေပြင်အဲ့တော့ဒီဘက်ကထောင်းကြတော့သူကနည်းနည်းလေးကြီးလိုက်တော့ရုပ်ရည်ကြီးလိုက်တဲ့ခါမှာနည်းနည်းလေးဆက်ရှက်နဲ့အောက်ပေါ့ဟိုကတော့40ဒီ50ဒီတသက်ဒီသေးတယ်ဒီသက်သက်ဒီကျွန်းနေဆိုတော့အဲ့နားတော့ဆယ်တော့တိတ်မကတ်ရေတို့ရဆယ်တော့ဓာတ်နဲ့ထောက်ထားပြီးတော့ပြန်ဝေးဆိုတော့ဒီမင်းကလူတွေတော့အနာသွားပြီးတော့ဆရာတော်လက်ဖေးရေတရားနာပြီးလက်ဖေးရေကော်ဖီရေဟောက်တခုပေါ့ကိတ်မုတ်ကေမနေ့ကလည်းထမင်းကျွေးတယ်သူတို့တော့ကျွေးရတယ်အနာပေးတော့သူတိချာယိုးသေးတယ်ပဲကတော့အဲ့တော့ခြံတော်ဟာထောင်မှုပါလို့ထောင်ဟာခြံတော်မှုပါလို့တရားလေးဟောပြောပြန်လာတော့မှတရားပွဲကောင်ဘူးမှလည်းမလာဘူးဒုတိယပထမထောင်ကတော့ပေးသက်လည်းတရားနာခွင့်ရက်ွက်ထဲရလူတွေလာလေဒီကတော့မရတတ်ပုံမရရဗီဒီယိုမရရပေါ်တော့ဘူးမှမခေါ်ဟာငါရောက်တဲ့ပြင်မှာစီယောဟာအဲ့လိုသူကအဲ့လိုဆိုတော့ဒါသည်ဗုဒ္ဓရဲ့တရားတော်ကြောင့်ပဲ။အော်တော်သေးတယ်။မေးပြီးတော့မှခဏခဏဆူတယ်ဒါဖရားကြီးဘယ်ထောင်ထွက်မှမေးကြည့်ထောင်မှုမေးကြည့်တော့သူဆိုးတယ်သူခဏခဏဆူတယ်တဲ့။တချို့ကျတော့လက်တေယောကကျောက်ကတန်ကျိုးတုတ်ပြီးတော့မှတန်စကားတဲ့နေတရားနာပေါ့။အဲ့လိုမျိုး3000နဲ့6000လောက်။ဆိုတာဆိုရင်ဒီထောင်သေးသေးလေးဒီလောက်ထောင်လေးမှာထောင်နဲ့ချီပြီးတော့ကောက်ကုန်ဆင်ခြင်ကြပါလို့ဒီမိုကရေစီအသွင်ကိုကူးပြောင်းလိုက်တဲ့အချိန်မှာ2000ခန့်မရင်းမှု390 2014 400 2016 1100 2019 1430 criminal record မလောက်ဘာတိတိုးတက်လဲတော့မသိဘူး2019မှာဒါဆိုရင်စားလိုက်လို့ရှင်မိမမျိုးသမီးများသည်တရက်ကို3ယောက်တယောက်တည်မယ်သို့မဟုတ်3ယောက်4ယောက် 3.3 something မျိုးသမီးများဒုက္ခရောက်ဘူးအသက်2နှစ်ကနေ89နှစ်တိမိမမာတုကာမဘုရားမလုံခြုံတော့ဒီနိုင်ငံမှာဆရာကောက်ကိုလည်းအဲ့ဒီမှာတင် the lack something something နဲ့မှာ the lack of basic education the lack of border station the lack of legal system အများကြီး economic system တွေ social system တွေပညာရေးစနစ်ပြောင်းတဲ့
ပတ်ဝန်းကျင် social norm social form social လူမျိုးရေးပုံစံတွေပြောင်းရတော့မယ်အာဒီတိုင်းဆိုရင်တော့သိမကောင်းဘူးမန္တလေးမှာတရားဟောလို့ရှိတယ်ဒုဟောလို့ရှိတယ်ဘေးကတမှုဖြစ်သွားတယ်စာရီမှာလည်းအဲ့ဒီမှာလည်းတက်ငယ်မရင်းထေတံပြထားတာတွေ့ခဲ့ပါတယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောကလူသားမှု2019အမှတ်တမ်း1300တိရမသုံးအပ်တတ်ခံရခမကြဘူးစတော့ကွက်ကိုလည်းတရားတွေများများလုပ်ကြနာကြပတ်ဝန်းကျင်လည်းဖြန့်ကြဝေကြပေါ့နော်စတော့မြို့သမီးတွေထူးသဖြင့်တရီထားပါတော့ကိုသားသမီးတွေရှိတယ်ဓမီတိရှာတော်ရဲ့သားနဲ့ဒီနာတကိုင်းတော်သမီးနဲ့ငငယ်လေးတွေကစားတာဟုတ်တယ် right ငငယ်လေးကသူတို့ဘောင်တော်ကလည်းကစားခဲ့တာဥပ္ပိုလ်ကျိုးနဲ့ကစားခဲ့တာဒါအဲ့လိုတော့ bomb လို့ခေါ်ပြီးပါတယ် pawns pornographic ဘာလို့ဆိုတာခင်ဗျားတို့သိတယ်ပြောအဖော်တွေအချွတ်တွေအပြားတွေစားဟုတ်တွေအဲ့ဒါမျိုးကို bomb လို့ခေါ်pornographic စာပေတရအနေနဲ့ရှိပါတယ်ခွာမှာတော့အင်္ဂလန်ရောက်တဲ့ခါမှာဒီစာပေတွေလေ့လာကြည့်ဒါစာပေတရအနေနဲ့စာပေရဲ့လူဝဲဆိုတော့ literature ဆိုတဲ့ type of literature တွေပါပါတယ်စာအနေနဲ့ဖတ်လို့ရတယ်ပညာတတ်တယောက်အနေနဲ့ဖတ်မယ် MA PhD တွေဖတ်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီ user တန်းတဲ့လူတွေမဖတ်သင့်ဘူးဆရာတို့အရွယ်တွေဆရာတို့40 50ဒါတသက် porn ဆိုတဲ့ခေါ်ပြီး one porn က pornographic ဆိုတော့တီးရစာပေတရအနေနဲ့ရှိပါတယ်စာပေအနေနဲ့ရှိတယ်ဖတ်သင့်တဲ့စာတော့မဟုတ်ဘူးစာပေတခုကိုကျွမ်းကျင်တော့သိကျင်တယ်စာပေနိုင်ငံရေးစာပေရှိတယ်လူမျိုးစာပေရှိတယ်တဘာပောင်းရှိတယ်အဲ့ဒီတည်းကတခုပဲကျန်တော့တယ်စာပေအမျိုးအစားတွေ literature တွေအကုန်လုံးဖတ်ပြီးပြီဒါဒါဆို bond ကိုဖတ်ကြည့်အောင်ဒါသိကျင်လို့ဒါအဲ့စာကိုလည်းတခါတည်းပဲအင်္ဂလန်မှာလွတ်ပြစ်ခဲ့လိုက်ဘာကြီးတွမ်းမလာတော့ကိုကကိုကနေကဒမင်းတွေဝင်ဖတ်ပြီးဟာဘုန်းကြီးကဖြစ်မှာစကုန်းလူမျိုးရှုပ်ခဲ့ဈေးကြီးပါလေဒါတို့အတွဲဆုံးဖတ်ရင်တော့ပန်ပေါင်း300လောက်၄သိန်းခွဲလောက်ကျမှာ bond pornographic ဆိုတော့အဲ့ဒီအာမျိုးတွေကိုဖတ်ထားဖတ်မိလိုက်တယ်ဖတ်မိတဲ့မှာဓမေစီရိယသားဒီနာဥပဒကရဲ့သမီးကိုသူလက်တက်စမ်းနေတယ်ဆိုငငယ်တုန်းကအတူတူကြီးပြင်းတာပဲဒါပေမဲ့အဲ့လိုတွက်ရုပ်ရှင်ကြည့်လိုက်တယ်စောက်ဖတ်လိုက်ပြီးတဲ့မှာသူစိတ်ပြောင်းသွားတယ် he changed his mind သူစိတ်ပြောင်းသွားတယ်အဲ့ချိန်မှာ rape ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့ကကိုယ့်ဘတော်မှာမင်းကလေးနဲ့ယောက်ျားလေးနဲ့အတူတွဲ၍ထားတဲ့နဲ့တွားတဲ့ lanky အချိန်မျိုးမဟုတ်တော့ဘူးလို့ဓမေစီရဓမေစီရဆရာတော်ကမတုကမာရီဘက်က women's အခွင့်အရေးနေတယ် women on world မိမတွေစစ်ဖြစ်တာခံရပြီလို့မေလ2017မှာကနေဒါနိုင်ငံအော်တဝါကစာအုပ်ထုတ်ခဲ့ပါတယ် so women on world အဲ့ဒီစာအုပ်ဖတ်ပြီးတဲ့ဒုနိုင်ငံတော်ဒီဘက်ကိုမကူးလောက်ဘူးလို့ယူဆခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့စာအုပ်ကဗမာပြည်ကျောင်းလည်းပါပါတယ် A နဲ့ ABC ပေါ့စာအုပ်ဖတ်ကြည့်ရင်လည်းကိုယ့်ကိုရှာပေါ့ women on world ဆိုတော့2017လောက်တည်းကဒီ rate တွေဘာတွေမရင်းဘူးပါဆိုတော့သူရိသနာကွက်ကိုပေါ့ကိုမှတ်တမ်းနဲ့ကိုပေါ့ဘယ်နှခုနဲ့မှဘယ်နှခုဘယ်နှခုနဲ့ဘယ်နှခု CNI မှတ်တမ်းလို့ပေါ့ criminal record 2000 okay သေးတယ်2010မှာ on the margin ဖြစ်သွားဟာဒီတိုင်း80သွားရင်ဒါစိုးရဘာမလို့2019လောက်ကြာမှပြတ်ထွက်သွားဆိုအဲ့လိုမျိုးသူရိသနာလုပ်တဲ့ပုံကို analysis လို့ခေါ်တယ်ဒီလိုပုံကိုမျိုးရှိရဆို analysis rate and its case its cause ပရိမုန်နဲ့၎င်းရဲ့အကြောင်းများဆရာတော်ကတော့ကိုနဲ့မပတ်သက်လို့ကိုယ့်ကိုတမင်ကစဖတ်ပြီးစုထားတယ်။ဖိုင်တွေပြန်လာတဲ့ခါကျတော့2000 okay သေးတယ်2008 2010နော်မျိုးလုံးပြုတ်သွားတယ်2017ဆိုတော့2016 2010 2014ဟာညသွားပြီ။အဲ့တော့ဆရာတော်တရားဟောပါတယ်။ကျွတ်ကျွတ်လေးထုံလေးတော့မှာပဲဟောမယ်လို့ပြင်ပြင်းနဲ့ဟောလိုက်ပျောက်သွားတယ်။အဲ့တော့ဘုရားရဲ့တရားတော်များကိုလည်းနားပါသဘောပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ကုသသမီးတွေကိုလည်းသိရင်သိနေထားပါတော့မြို့သမီးတွေဒီအရင်ကပြောတဲ့ women on world ဆိုတဲ့စာအုပ်ကအောက်လေးမှာစာလေးတစ်ကြောင်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့ Dutch လူမျိုး Netherlands ပေါ့ Netherlands လူမျိုး Sir Patrick Cammett Major General ဗိုလ်ချုပ်ပါဘန်ကင်မွန်လက်တော်ကမှအငြင်းစားယူသွားပါတယ်1950မှာမွေးပါတယ်သူစကားလေးစာလေးတစ်ကြောင်းပြောတယ် So it is more dangerous to be woman than to be soldier in modern conflictခစ်တဲ့ပြဿနာတွေကြားမှာပြိပက္ခတွေကြားမှာမိမတယောက်ဘဝဖြစ်ရတာစစ်သားတယောက်ဖြစ်ရတာတဲ့မိမတယောက်ဖြစ်တဲ့ဘဝကပိုလို့တော့အန်တရာယ်ကြီးနေတယ်ဟာကောင်းလိုက်တဲ့စကားနောက်တစ်ချိန်ထပ်ပြောပါဦးမယ် So it is the most dangerous to be a woman than to be a soldier in modern conflict ခစ်တဲ့ကဘာကြီးရဲ့ပြိပက္ခတွေကြားတယ်မှာစသားတယောက်ဖြစ်ရတဲ့ဘဝတဲ့မိမတယောက်ဖြစ်ရတဲ့ဘဝက
ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြီးပါလေမြန်မာအင်းမြန်မာအုံးလီမြန်မာမြန်မာနိုင်ငံမှာ၄စင်စစ်သားတက်ရောက်မသိပါဘူးမိမတယောက်ဒုက္ခရောက်၄စင်ဒေးလီတနေ့ကို၃ယောက်ကျော်ပုဂ္ဂိုလ်လောက်ကြပြီပုဂ္ဂိုလ်လောက်ကြပြီတော့သမီးသမီးတွေလေဟာဒါတကူလာခါသမီးအကြီးဒီဘက်တော့မဲတော်တော့မဲကျွန်တော်ဓမေစီတွေလေအာရေပက်ကံ နှစ်နှစ်လောက်ထပ်ပူပါတယ်နောက်တစ်နှစ်ကနည်းနည်းတည်းကြီးလာပြီဆန်ကားတော့ထထန်ကြောင်းသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့အမေကတော့စိတ်ချအောင်ဆိုပြီးတော့အမကြီးတွေနဲ့ပေါ့အမကြီးတွေနဲ့ထည့်ပြလိုက်ပါတယ်တကယ်ညနေကျတော့ပြန်လာဆယ်လာတော့ဆိတ်ဆိုးကြီးပြန်လာအမေလို့တဲ့ပုံကတော့ပါပြစ်တာလေဘယ်လိုညဘယ်လိုရမလဲမဟုတ်မခံသမားဘာလို့လဲအမေအဲ့ဒီမိပြောလိုက်တဲ့အဲ့ဒီမမတွေတိကမရှိဘူးလို့ပြော ဟဲ့ဘာလို့လဲရက်တော့တာပဲလေရက်တော့တောက်တာမှန်တယ်ဒါရွေးမရောက်သေးတဲ့ခလေးတယောက်ဖြစ်တယ်ရွေးမရောက်သေးတဲ့ခလေးတယောက်ကိုဒီအမအိမ်အောင်တယ်ဒီမဖွဲ့မရာတွေဆောင်ရက်တာတီလာပြတ်တော့ဘတော်မလိုက်တော့ဘူးဒီနေ့ကဆိုရင်တက်တက်လုံးရေဘက်ကမထွက်တော့ဘူးတော့ထွက်တော့ဒါနဲ့ဆရာတော်ကပြောပါတယ်မာစီရိတ်သာဆရာတော်ကြီးလေတီလာချင်ကြောင်းဆင်းအောင်လာမအောင်သေးဘူးကိုရင်လေးဝယ်မလားဆိုတာလေဆရာတော်
ဟုတ်တယ်မှာဒီမနေ့ရတော့မှာလေးမဝါတွေ့တော့ဆရာတော်ဥတုနဲ့ဥတုနန္ဒအားလည်းဥတုန္ဒရာဘုန်းကြီးပြတိတယ်ဆိုငငယ်ရဘုန်းကြီးပြရဒီငငယ်ရဆုံးလုံးမတရားတာထဲကနော်လို့အင်းနဲ့နေနေတော့ဆုံးလုံးဆရာတော်ဆရာတော်ကကုချိန်ဒီဘုရားဓမ္မဂရိယာဖြစ်နေပြီပေါ့ခင်တော့မှာအဲ့တော့အဲ့ဒီမှာမာစီဆရာပြားကြီးအဲ့တော့အဲ့ဒီတည်းကဂျင်းနှစ်ခါရဲလည်းမတောက်ခဲ့ဘူးပေါ့ဆက်လိုက်တော့မတ
တွေမူပြီးတော့တောင်လို့မျိုးလို့အဲ့ကားရတဲ့နေရာပဲလမ်းလျှောက်ပြန်လာမယ်တံမွေရောက်ခင်တော့တောင်ကလာဘုံသေးကိုရထွက်ပါအဲ့ဒါဆိုတော့ဒါဆိုရင်ဒါဆရာတို့ကိုရိပဲဒီကလေးကိုဘာဖြစ်လို့ဒီလိုမဖွဲမရ15နှစ်သားကိုပစုံတစ်ခုများစိတ်တွေဖောက်ပြန်လို့ဖြစ်လာရင်ဒါမမှားသင့်မယ်နဲ့မှားသွားထိုမာတုကမာတို့ဒီလားချွတ်တဲ့ဒါဆိုရင်သင်ညာရင်ပြီးပါတော့မယ်နေရနေပါပြီရည်ရွယ်ချက်နဲ့လှုပ်ဆောင်ချက် aims and activities aims and objectives ကဘာမှာတော့သိစရာလေ့လာပါတိကျကြပါပြီကဘာကဘာပညာရှင်တွေကတော့ aims and objectives တို့မို့ aims and activities သိစရာလေ့လာတယ်တမတော်တွေကြောင်းပါတယ်သိစရာသင်တယ် subject တွေအနေနဲ့သင်နေပါခကြည့်အောင်ဓမ္မစီဆရာတော်ဒီမှာဒီနေ့ဖိဆာလူဖိဆာနဲ့ဘီ final အဲ့ဒါလည်းမြန်မာတွေက B9 B9 နဲ့သူတို့အင်္ဂလိပ်စာ vinyl လို့ရှိပြီးတော့ဘယ်နဲ့ B9 ဖြစ်သွားမှမသိခဲ့ထားပါလိမ့်အများမှားတယ်ဖိတ်စာနဲ့ B9 အဲဒါဆိုတော့ vinyl ကိုကမေ့ပြီး vinyl ဆိုအေးဟိုကသနာအတန်တည်းအလွဲတွေပြောတော့အင်္ဂလန်ပြန်သေးတယ်ဗာလိမ့်မယ်အဒီဟုတ်လားသူတို့ကလွဲပြီးတော့စဖိတ်စာနဲ့ vinyl ထားပါတော့ B9 ပဲကိုကပြန်ကြည့်ကိုပြန်တယ်ကိုပြန်ကြည့်ဘယ်လိုတန်ထွက်လဲလို့ဖိတ်စာနဲ့ B9 လို့ရှင်ကိုလုံးသူမိခင်ကြီးဒေါ်သန်းညော့အဲဒေါ်သန်းညော့အရင်နေပြီးတော့စိန်တန်ပေါ့မိသားစုကဆွေတော်ကသနာဓမ္မောက်တထုတ်လှူလိုက်တယ်ဓမ္မောက်ထဲမှာကြက်သားကြီးရယ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့စိန်တံဘောကလှူလိုက်တဲ့ဥစ္စာကိုဆရာတော်ကဒီနားမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားအဲ့ဒီကျောင်းသားကိုမကြွေးကျင်တယ်ရောဓမ္မောက်ဖက်စနောပြန်လိုက်စမ်းကွာဟော sorry အာကျောင်းသားကအဲ့ဒီဓမ္မောက်ကိုဘုံယူကောသနာကိုမကတ်ချင်လို့အဲဒေါ်တန်တန်အေးရဲ့စိန်တံဘောဟုတ်တယ်နော်ဓမ္မောက်ဟုတ်ပါလားဟုတ်တယ်နော်စိန်နော်ဟာစိန်တကြည်ပြီးတော့60တောင်ဝင်လာတော့ဒေါ်တန်းတန်းကြီးစိန်တံဘောက်ကတော့ဓမ္မတော်တို့လှူလိုက်တယ်။ကျောင်းသားဆရာတော်ကိုမကတ်ချင်တော့ဘာလုပ်ရလဲ။ဖះဆန်တော်တင်လိုက်တယ်။ဟဲ့ရောက်ဈေးရောက်ဒေါ်မတန်းတန်းကြီးရဲ့ဓမ္မောက်ကိုဖះဆန်တော်တင်လိုက်တယ်။ activities လှုပ်ဆောင်ချက် activity is a good ဖះဆန်တော်တင်လိုက်တယ်။ aims not good ငါမစားစေချင်တာ။ဆိုလှုပ်ဆောင်ချက်တော့ကောင်းတယ်ရွေးချက်မကောင်းဘူး။သိတယ်ဓမ္မစီလည်းကဘာပတ်လာတာဒီကောင်းတော့ဒီတာဝန်မျိုးနဲ့မလွာကုန်ထေးကျွဲကဲ့ရွက်ကွက်ကောင်းတော့တနာတာပေါ့ကွာအဲ့ဒါဘုရားဆိုနေဆရာလေးဘုရားအဲ့ဓမ္မောက်တွေခွေးကျွေးပလိုက်စမ်းဟာဆရာတော်ခွေးလေးကိုကျွေးပလိုက်စက်သားတွေဆရာတော်လည်းသူ့လိုပဲ adaptives ဟာဆရာတော်လေးဓမ္မောက်တော်ခွေးကျွေးတာဒကာတွေရောက်လာတယ်တန်းငါဒီကောင်မစားစေချင်လို့ချောင်းသားကိုရေချက်မကောင်း so aims not good စက်အဒပ်လို့ဆောင်ချက်တော့ကောင်းအဲဆရာတော်ကောင်းခေါင်းရိုက်တယ်
ကောင်းရတဲ့အခါမှာရင်ကောင်းလေးနားနေတယ်ဟုတ်တော့ဟုတ်ဗျာဆရာတော့ရင်ကောင်းကြီးနားနေတယ်ဆိုတော့ခေါင်းနဲ့ခေါင်းခုတ်တယ်ဇက်ပြတ်သွားတယ်သူစေတနာတော့ကောင်းတယ်လှုပ်ဆောင်ချက်ကမကောင်းဘူးရွေချက်ကတော့သူကကောင်းကောင်းမတိုင်းလက်လေးနဲ့ရရင်ခေါင်းနဲ့ခုတ်တော့သွားပြီးပျက်ပြီးပေါ့ဆို aims got god the adversary is not god မြန်မာတို့ကတပည့်ကလေးနဲ့ရေပက်မယ်ဆိုပြီးတော့ရွေချက်ကိုလှုပ်ဆောင်ချက်ကိုကောင်းခဲ့တဲ့လုပ်ငန်းကြီး aims လည်းကောင်းတယ် adversary လည်းကောင်းတယ် objectives လည်းကောင်းတယ်အဲ့ဒီတပည့်ကလေးနဲ့ရေပက်ပြီးတော့နှစ်ဟောင်းကညကြီးတွေဘာညာတာတကာပေါ့ဗျာအဲ့ဒါကိုအားတစ်ခါတည်းကြောဆက်သွားအောင်ကော့သွားအောင်ဆိုတော့ရွေချက်လည်းမကောင်းလှုပ်ဆောင်ရလည်းမကောင်းဒါကိုမြမယိုးရာယဉ်ကျေးမှုဆိုတဲ့မြမယိုးရာတော့မြမ traditional okay cultural တော့မဖြစ်ဘူး so polite မဖြစ်ဘူး hospitality မဖြစ်ဘူးပြုံကယဉ်ကျေးတိမ်ခွေတာမဖြစ်ဘူး not gender not subject not hospitality ဟာကော့ကိုစဉ်းစားလေယဉ်ကျေးကျေးပေါ်ယိုးโอ้နေပြီးတော့မန်းတဲ့လူအမျိုးမျိုးတော့အရာရှိတွေတော့အဲ့ဒါလေတိုင်းမှုကတော့မှခါကင်ပေါ့ရင်လည်းမကောင်းတော့ဘူးလေအဲ့ဒါသူတိတိလောင်းတာပေါ့အဲ့ဒါတော့ show ပြတာလေ just for show လေအဲ့ဒါတော့နိုင်ငံတော်ကြီးခဲ့ရတယ်အခုနေအမေစုကလာမယ်ဆိုခွက်ဆောင်ခုတ်လို့တော့မတော်ဘူးလေအသာလေးလောင်းတာပေါ့အပြင်လာကြည့်လေကြောက်ကောက်သွားမယ်လေဟာ so aims adaptive ကောင်းအောင်တော့ဆက်ကြပါနော်ကဲလေလေကြီးဖျက်ချက်ကောခေမန္တံတောင်းဝိစကြံသူရိယယရောင်ဝပြင်းပြအွေလေးလာတို့တွင်ပရမသမင်ခင်မင်းရှိဥစွာနွေကာလဖြစ်သောမာသိယနံသင်းထုံရောင်ဆင်းဆုံးသည့်ဖုန်ကုံရွက်ချက်ပန်းရင်ခတ်တို့ပွလခတုလာရကု၌မကွေးရသွားကြည့်ရင်ခတ်ပန်းလေးတွေပွတ်တိတ်မွေးတာမာသိယနံသင်းထုံရောင်ဆင်းဆုံးသည့်ဖုန်ကုံရွက်ချက်ပန်းရင်ခတ်တို့ပွလခတုလာရကု၌ဘုဒ္ဓင်တကင်းဆွန့်ဆွန့်ကာကပင်လုံးကျော်ပွင့်သောဖြာလည်းရှိထသောဝဏဘဂုံမေကြီးကျယ်ခမ်းမှပင်ဆုံးပွား၍ဝဏဘဂုံမေကြီးကျယ်ခမ်းနာပင်ဆုံးပွား၍မမမုံမုံလေးပြေတူလင်ရွရွလုံရင်ရကုံမြင်းတီတော်ကြီးသည်သာသင်ဒီကောယတံရွှင်ရွှင်ဤတင့်တယ်လပ်ပါသောအသည်ရှိသကဲ့သို့တထုပမန်ထိုတော်လင်ဥပမာရှိသောတော်ကြီးနဲ့တူသောဓမ္မဝရံသုံးပုံပြီးတကံ၅ရက်နှစ်ကကိုယ်တွယ်အင်္ဂါဓမ္မခန္ဓာ7400များမြောင်သောတရားတော်မြတ်ကိုပရိယတိတရားတော်မြတ်ကြီးကိုအဲ့ဒီတရားတော်ကြီးကဘာလဲနိဗ္ဗာန်ဂမိခန္ဓာကိုယ်ကြီးလောင်စားမိတို့ဖြစ်စည်းရုပ်သိမ်းခြုံရင်းယမနိဗ္ဗာန်သို့လှင်စွာဆက်ဆက်ရောက်စေရသောဓမ္မဝရံသုံးပုံပြီးတက900နှစ်ကကိုယ်တွယ်အင်္ဂါဓမ္မခန္ဓာ7400များမြောင်သောပရိယတိဓမ္မခန္ဓာမြတ်ကိုဘဂဝါရှေဘုံတော်သခင်သုံးဝင်ထွက်တာငါတို့ဆရာမြတ်စွာဘုရားကပရမလောကဟိတယမြတ်သောလောကုတ္တရာစီဝါပရမဟိတယမြတ်သောလောကုတ္တရာစီဝါလုံကအာရိတိကရုဏာလက်ဘောမတ္တတော်ဖြင့်ထုတ်ဖော်ကြူသည်ဟောမိန်တော်မူခဲ့လေပြီဧရဏသစ္စာဝဇ္ဇနာဤနမိယံဧဝဗုဒ္ဓောဤကဲ့သို့ပရိယတိဓမ္မခံတရားတော်မြတ်ကိုဟောတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသည်သာလျှင်ပဏိဒံလောကီယရဏဖျာဖျာတို့တဲ့ကဲ့သလွန်မြတ်အထူးသဖြင့်ချီးမွမ်းတော်မူအပ်သောယရဏစစ်ကြီးဖြစ်ကြီးဖြစ်ပါ၏ဣရိဏသစ္စာဝဇ္ဇံဤသို့မံကန်သောရစ္ဆဝသောသစ္စာစကားကြောင့်ဒုံမီသင်တရားနာပေသပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့သည်တဝတိဘေးရန်ကုန်ကင်းကြမှာချမ်းသာခြင်းသည်ဟောတူဖြစ်ပါစေတည်းဒီကုရုပ်ကတာကတော့တွန်တေးဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့အနှစ်ပါနိုင်ငံတော်သံဃာမဟာနာကဘဝနန္ဒန်ဆွန်မြတ်တော်မူပြီးသောဆရာတော်ဘုရားကြီးဗရဏတော်ဘိတ္တဆရာဖြစ်တော်မူသောမြင်းရင်ကိုးဆောင်တိုက်ဆရာတော်ကြီးရဲ့မြင်းရင်ပေကြီးနေတရားအနှစ်အဓိပ္ပာယ်များသိကောင်းလို့ကဘာကြီးရဲ့ဆရာတော်ဘုရားများလည်းလုံနဲ့သက်ရှေ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးတွေနဲ့သက်တော်မူတဲ့အနှစ်အဓိပ္ပာယ်တစ်ခုရှိပါသေးတယ်မြင်းရင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးခစ်မှာဤစာအုပ်ပြန်ထွက်ပေါ်ပါလေခေမန္တအုံနာကိုဂုံယူပြင်းပြနှွေလေးလာတို့ပင်ပရမဂမင်ခေမင်းရှိဥဇံနှွေကာလဖြစ်သောမာသိစိတ်တရနဲ့မိသံယတိခာညီဝောဟာကောဇာအသက်ကောဇာတက်ရတဲ့ပြောင်းတော့မယ်မာသိစိတ်တရနဲ့မိသံယတိခောခောခာညီဝောဟာရာကောဇာအသက်တက်ရပြောင်းကိုနှင်းတော်မူသာတကူခေါ်တော်ကာလ၌ဘုဒ္ဓတကေခန်းကြီးစေရာသီလိုက်၍အကိုင်းအညွှန်ရှင်လန်းလန်းအကိုင်းညွှန်ရှင်လန်းလန်းရှင်လိုက်
文件把老朽米月没送来啊，被老娘搬到别的西台头。我那不够没来宾，没来欧卡山嘞，赶紧开钱，得先先对一人来头。奈何一个来不来嘞？那样路拢破尿头，没有个伢用没有个梦里，红灯万万闪的某某没有用嘞。 你没有我心里头着急的，大队的个人家，身上随从一个呢，连王老都有好表情，见到我都有点病了，病了的地，病了的也病了的就，给我们说呢，求急应对个办的病，轮着讲人面黑毛，每晚都有老人的在不爱出现，不爱点点喇叭的。 他这里写的更多，这周把门抽到一的不？这点算那高粱那东中，大家另外的还得另外的嘞，大家另外的还得另外的里糊涂，半夜那都能别中到。你问那个门看那狗你找了没有？谁为你按内部的都连续票嘛要谁的多？他妈回来为某的他这把别的，他妈为那样那把的。 那巴拉达都面皮的个，俺也那个，英国端的接触病，他们看那帮李荣上位，西藏一段西藏不要的这些人家不，不然嘛一转眼老面子，不然嘛他我老狗的了，不是希望急嘛别东西就啊，那个娃面子不要的，阿里的，我敢要个你们家多，都给他带着娃回来呀都啊。 可鲁南西西胡家的母里比，伊拉米布里伊样伊话不着，伊我讲伊要讲你母家的土地的在台湾为哪样路啊？可鲁南西西胡家的母辈多，路走路苦过呀，谁呢呀？培养面说的咱呢，把你等，为得这这的第一场毛利，多把你批评，老给欧三爷的那路在大龙面面多，爷的呢不受办的，咱那讲究住的住啊。 面头文呀，古文呀，都明个垃圾一些，老狗这样一人拿着去匹配。一人拿的在那，一都蛮干的，都是就说的啥子阿讲，把你呢也够这样，哪有那些工作在这块帮助啊？都为这边工跟钱嘛，钱财经济，都为这边为牛马为呗，别个的经营慢慢清清淡淡，老给老狗这样明个垃圾不的。 这场冬呀，是谁给你们下雨？那边也得把太阳扛出来，没对，撇把子的。哎呦，记得够了，看到没有嘛？喏，这边你也讲了，够了，天天看戏，所以说，这个我拉拉爸爸，现在就拉的。 密码如也，这可以股票弄呗，那得表嘛你嘛，就行里的嘞，追，学的里的嘞，微你吧，学的微比了，学的里的微偏的喽，干的呀着，啊对的里微偏也不话的，这股的股也嘛输了，这样讲的嘛没，干的微偏的，年岁嘛八六八了，这股了嘛的呀，怕的嘞，原原流里的微偏的，哪里没？ 干的这对他的骗了，没搞嘛，不会偷来嘛，别为的了。可没弄过，干行没变，没变，没变那个，干这对他们的发生的了，变不好没接的嘛，变不得的他们都发生的了，晓得吧？他这边了，别的他们都办的了，挂过，现在吧，另外那个刘丹，乔帅老师的，没弄懂了，弟兄们拦的也来说的。 困伊的，鲁木伊、西瓦伊、南安伊、边伢伊，别帮助困伊的受伤了。你们南安伊 prisoner rights 是吧？是物理是吧的 ？civil law， 是 common law， religious law， 物理都没有的嘛？物理仅有都没有的嘛？没有 religious law 呢？那个物理，你们南安伊嘛罗，怕他一生呀物理没修过，这样他们说有个样，我也没有，底下没修过。 就是话，都嘛都都考虑上面，还办下别的嘛，这不嘛的嘛。啊，大家对应的也没搞么哈的，不要话，是这种话没必要的。但 religious law 的是
Saya ini dia kucing lagi tapi cincin yang negu ama meru dia tahu ni mana ni ada bawa tahu tanda lah tahu pimu tahu sejane lu dia apa macam lu dia tahu ni macam siapa tanda lah tahu ama meru jadi lu perasa ni yang nama lu cina buku dia tahu jadi kama tahu tanah tahu sana tahu titi tahu tanah tahu doa tahu hari ni ama tapi apa pimu tahu tahu tunggu macam dua sini kan tadi dua sini lor hari kan tadi caca turun turun Mereka yang hilang, di negara hilang ni, ramah macam tu ni. Kulo ni, seorang ni, kedua ni, tetap beliau kan tu dia doyan, kan doyan, bawa, kamera temu dia, bawa temu dia, bawa temu dia, tukar temu dia, bawa. Kamera temu dia, rupa temu dia, kan pihen, yuk pihen, urun apa pihen, nan pihen, si, guna tu. Tanah temu dia, rupa temu dia, kanan pihen doai. Wajah temu dia, bawa temu dia, kanan pihen doai. Kamera temu dia, rupa temu dia, kan tu pihen, yuk tu pihen doai. Hara tamuria, uba tamuria. So nandiyah jara pata tamuria, lalu weza ye, tena ye, kan ye, pata ye, hara ye, chongdiya ngā. Yau nang, yau urna dinya tenkara ga, juriya ga ngā. So ari ngā sara, kanar kurkuma ngā pichyo, ngā lili, ngā ngā li, asik, ngā ngā li nasa ngā pheto. So pheta tamuria nasa ngā, niyora nasa ngā, rupa niyora, Wajah ni ora, rupa ni ora, tenan ni ora, rupa ni ora, kama ni ora, rupa ni ora, hara ni ora, rupa ni ora, sero. Cang dia ngaku siapa le? Kalau soye, cang cuk salah tu sih. Pula wajah tiap di, tadi ngas elok ti, biar. Nasanga, pita nasanga, pita nasanga ti, dah di laut soye. Toto aku di luar negeri tu, jadi orang apa? Okay, biar saya cuci nengah. So kalau ni wajah ni, ni semua baru baru. Salam Pichinya. Raga Duga Ne Bhika Go Bhima No. Bhika Ga Santam Sare. Santam Sare Bhima Na. Tuala Lugan Sare Ave. Lugan Sare Ave Bhiku. Songkhan Sare Ave Bharale. Pyojiya Songkhan Sare Ave Bhiku. Mamila. Songkhan Sare Ave Bhiku. Radhima Songkhan Ne Varam Apa Songkhan Ne Eishi Dhabi Ne Chua Lare. Lene chua la la swayin bhikkhu re song chua la. Raga ka ta ka ta ka to ka ne bhikkha ko bhyamana song khan sata de bhyamana de yabdi. Bhagwa miyaswam yashinan chingka bhiwi. Miyaswam yashinan saka sami piyo bhiyan tamari tamari ni yankathang vidi tari dwa. Saka liri piyo nikao na jama la tarim vipiro. Bho gorama ushinyi gorama hampi dhabiro le. Bhikkha ko song khan sata lo bhikkhu lo khova. Pohami Shingorma len Songkhan Sajinyo Shingorma gula Bhikkhu lo kore. So what is the difference between you and me? Ira Kainana. Pali lo pyo le. Ira Kainana. Shemiyari yuna jama batu le. So what is the difference between you and me? Batu le. Piyao. Duru e. Piyala Songkhan Sajinyo Bhikkhu li pohi e Songkhan Sajinyo. Duru e. Naso piyao tu bago le. Bhagavarama Ushinyi Gaurama Hami Dabhidhole Vabhika Go Songhan Savare Thamen Taune Bhavami Ishin Gaurama Gale Vabhika Go Thamen Taune Ira Iroga Manno Dabhidhole Dituruwe Mokula Gaurama Vajang Luriga Bhoji Yogi Gainana Dibhidho Noma Bhatu Yalu Le Bhatu Yalu Bhatu Yalu Le Shemiyala Songhan Sari Ule Songhan Sari Ule Hadrangza le taongsa ra ve bhoiya le dhabili ne bhatu lo ro mila hai. Mila yavi. Inye yaji mele lo le thamen taong ne nengyama homeless di. Sa gypsy di. Inye mishibu. Do le song taongsa, thamen taongsa ra. Do le song khan sa ra ve. Ha. Thijwa ya guay ka thijwa ka ya guay ma ta thilem vi dhaju. Sakwane di bhoiya ni shang long ne shang alai bhaar. Tolong saya ni le, tu tu ber, kau kini le down le, poin ni le down le, down le yang tu tu, baru dua tu tu jero, yudi di kerawale, tu tu jero dua, sembaya, segalung ni le coda le, kaya gan le yudi le, wajib gan yudi le, why? Tukar dia nasi ngaji bu, cuma tu orang lambai bili. Eh ramya sebaya ga, nadi na begon di awatya begon di beri, ha? Eh ni kau kini tu kau ni down yang mana? Kau kalau itu guna tom mana begu lo muka ugal. Wajan deh man damara ya begu hari na dawa da. Kira dah anan ni, loba anan ni, doa dah anan ni,
莫安那里，顶起，哎，那里新的，哈，搞那个这个，像什么，多大那里，多大那里，我们就点哪了不啦？多大出来了就行，那里的，这个衣服，那多大那里的，谁说的我多么那那那人也看我那看的？他说为啥子？证明了天上的，现在他不光是他屋里人那里的那好景好来嘛不？ ปรมาตังเงินเดียโนมาสุดเลยเช่นนั้นก็ตัวเดียวกันเช่นนั้นอภิญญาสาระอภิญญาปัตตาปริธรรมิดาปัตตาสาระอภิญญาปัตตาคุณอาจารย์ว่าที่บิดาปิดาตัวมาอาวุโสเลยเช่นนั้นตั้งเงินเดียโนเช่นนั้นว่าง่ายอยู่มาสุดเลยก็จะคุบะเช่นนั้นจะชั้นสุดปิดาตัวจะอภิชนะที่ปิดาตัวคนยังไม่ปิดาตลาดเดียนยันอภิญญาทั้งเขาเช่นนั้นก็ ตลาดด้วยอารมณ์เช่นนั้นเลยเมื่อสัปดาห์วันที่ยาวิหูนาฬิกาไทยงูไล่ที่น่าตัวไทยงูไล่พยายามมีปังลีเรื่องเช่นเมื่อสัปดาห์วันที่ยาวิทวีดอันนั้นนะนี่ดออันนั้นนะปังลีเรื่องนี้บอกเลยพยายามกูเลยเช่นเมื่อคันนี้เรื่องเช่นเนาะถ้าเช่นเมื่อเช่นมาปังลีตัวกูเช่นเมื่อไม่ใช่เรื่องเช่นปังลีตัวบอกเลยพยายามงูยามีอะไรแบบนั้นคนนั้นเสียงนั้นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเช่นเมื่อนั้นนะเมื่อสัปดาห์วันที่ยาวิ ถ้าจีนไม่มีสุขวิวาพยายามส่งนะเช่นเมียเช่นเมียจะเข้ามาเลยผู้ดำเอาสิ่งนั้นว่าทำอะไรแล้วก็จะพยายามกูจะไปอยู่ตัวงูพยายามมีสุดที่ยามเอาอะไรมางูยี่นี่นะพงยี่เดียเช่นนั้นเอาทำไมเนี่ยกาลีที่ยานาลีเกิดมาโมโนที่ยาลูกพี่เฮ้ยทุกที่ยานาลีจะทำมาคิดแต่เวทกันโตป้าวายที่คิดแต่ในตอนนั้นสุดที่ที่เนี่ยวุ้ยกิจารีก็พิวดีรายตัวดาชีดีรู้งูเลย พยายามกูเช็ดแต่น่าสีเดมาน่าสีเดอุดรสีเดวิสาสีเดไม่ได้กามาแต่น่าดีสีเดแต่ข้าพูดกูสรอกแล้วคิดได้แน่นี่แน่ไม่ได้เวทกันเราป่าวยัดดีแต่ง่าเปล่าละที่ไปได้เรื่องมาอารมณ์ยันอะไรไม่ได้กูจะกูบ้าดีลูซูมาตัวอุตยาอัตมาสูบีรออัตมาเลยแล้วส่วนเอรีทวดายันเนตนายันเน มานายอันนั้นไว้ใจอันนั้นกูไว้ตาลไว้ตาเดี๋ยวมันทำอะไรยากคิดได้อันนั้นกูยูโรยาวดาจิมยาลกันแล้วบาลองไปกับกูส่งเงินทบไปทาวดาทูมยาลกันแล้วบาลองน่าไปกูไปกูไม่มีดาราอย่างนั้นกูละแล้วส่วนเช่นเมียถ้าเทน่ามีดาราสิวส่งแล้วกันเช่นเมียดีคิดได้ดีสิได้ยังไม่มีเราละลูกไว้ขนาดสมา ถ้าเราจะไม่นะก็พี่มันน่ากูขอรับพี่จริงเมื่อสัปดาห์ก็ยันนะพี่กูขอเลยจ้ะเพราะเอากระเป๋าดีจีเลยอีหลายอีหลายกันเนี่ยย้อนเจมพงยี่ดีพงยี่สามก้ามุกุลกังป้าเป็นสามมะก้ามุกุลกังบ้ามิชิโร่ดูสุดที่อ่ะดูว่ากูดูเลยดูจริงดีเลยว่ากูดูเลยมิชิอากูดูเลยมิชิโร่ยันนะพาเลยไปได้จีกูดูเลยมิชิโร่ได้อากูดูเลยมิชิโร่ไปดูเลยยันนะย้อนเจียนนะกูรู้มีดีอีหลายอีหลายกันเนี่ยอีหลายอีหลายกันมา พงศ์สักกูต้องกูแล้วก็ป้าเป็นสักมะกงกูแล้วก็ไปตัวอาป้าพิวพี่เปย์พี่ดีพี่ดีเป็นมาสิเดียมยันตัวจริงกูแต่งงานแล้วก็สระจีตาวิเบิกกูดีกูสระดีอะไรกูเบิกกูโกรธมีอะไรส่งพี่ว่าจะยันนะอ๋ออะไรส่วนกูตัวเลยกูตัวเลยไปแล้วนะมาเบิกกูสุดหรอฮะเช่นเมียเอเบิกกันยังบอกกูรึมาเช่นเมียเดี๋ยวพี่ว่า ชิ้นอยู่เลยจ้าพี่อ่ะเบิกกูจะกูตีบ้าบีเช่นเมียเช่นเมียเอาชิ้นอยู่เลยเช่นเมียตอนนั้นเราไม่อยากจะกูเปล่ามั้งได้ไหมเข้าไปเนาะแต่ส่วนเดียวแต่ส่วนเดียวสุดหรอ So what is meaning เบิกกูยังจะรับอะไรเบิกกูอะไรเบิกกูเลยแม่เนี่ยส่งคันซาระดุเตะเตะชัวร์ละส่งคันซาระดุ เบิกาเสรียนเอซูบากาโดส่งคำว่าตัวยาวลาลุเบน่าปัตตาเดรอสูบยาลีชกสับบีกัวทารุเบิกุทุสเซียกาโดตันดาราเบียนเอกรีดีเบิกุพิยงโลดมังกอดานะกุเชรุยาลุตันดาราเบียนตันดาราเบิกุสวากาดาราเนรพอยเวมันานะกวาลุตันดาราเบียนตันดาราเบิกุเอกรีดีชุดเดลุเบิกุตันดารากุเบลุชุดเดียนเบิกุ สาเรียเลยมาแค่ทำไมเนี่ยอาชาลอยันเราเนี่ยตีลาเด็กก็ชินเลยลูกเว้นขันลูกเอ้ยเบิกุยังจะเอาเนี่ยเลเล่ตานายบีเอ้ยชะตาลาเด็กขมันตานาเนี่ยกามันเนี่ยตานาเนี่ยกงปุยเลยลูกเบิกุ
พัฒนาเราตีนะเด็กก็กองนู้นตีนะทำอะไรดีสิลูกเบิกคุแต่มันน่ะพัฒนาโกงยังไงเสียเปล่าสิพ่อยี่เอลูกพี่ละพี่แต่ช่วงพ่อยี่เอลูกทำไมนี่ปูรู้ด้วยทำไมปูตัวสูงเลยเด้อทำไมนี่ปูรู้สิเอาน่าตะขาเลยทำไมยาวแล้วทำไมยาวตัวยาวพ่อยี่พี่รู้ช่วยเลยเด้อพี่กูจะเอาเลยบ้ามาทานวันจุดเขาจะเอาเลยกองรู้ไปเลยกองรู้ตึงเงี้ยกองรู้ตึงเงี้ยไม่ใช่พ่อยี่ไม่กองรู้กองรู้เว้ยว้าวกระปิแค่ อ่ะแต่งานแต่งานนี่ลูกยังมาลูกอ่ะกองลูกไปเลยนะเอ้ยชอบว่าชนะยามยาเลยว่าชอบชอบเช่นนี้มาดีเดียวไปแล้วนี่เช่นอะไรเบื่อว่าอยู่มาแล้วกูเราหมดเลยเนี่ยไม่ได้มาเลยท้องเนี่ยเช่นนี้ตัวตุลุปจะสีเชื่อมว่าเนี่ยหมดดีบาร์เนี่ยบาร์คนนี้ปนิยุครอแล้วบาร์ลูกมาไม่ได้ดีแล้วคนเดียวมันแต่งงานต้องอยู่เราไม่ไม่ที่จะทำทายเลยใช่หรือสาลีทายเลยด้วยเนี่ยคนเดียวเช่นนี้บอกว่าต้องมีงานต้องทายกันไปดูไม่รู้ใช่ปูอยู่รู้เลย
am lame or the arbor. So, Pomobia, the dorm you chatted lame, lame as your American engineer. Pomia, I don't know the Indian either. Do you or you are going to be upon you? Momo bully, what on air? Oh, I'm only going, you are go. I wish you did it for Papa Nadia. The nursery will sign it at the Thumi Majin. Oh, love you. For if you love you, Mama, at the nursery will presently suit her. And only did do it. I wish she did. Bank name of presently, so you have to pay my zero present all that way. The media bureau to me. เออเราได้เนี่ยเราก็พันเนี่ยมาแอดเอาไว้อะไรสรุปอย่างนี้อังกฤษเนี่ยจีเจอร์ครับสปรมาคาราอะไรได้บ้างนั่นล่ะเนาะนั่นล่ะเราพิชญ์เนี่ยตัวเซลล์รูปชูรูปเจ็บรูปเจ็บบ่เนี่ยภาษาได้เนี่ยเอาไว้เนี่ยนั่นล่ะเป็นบริษัทอะไรอะไรตัวได้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เรามีอะไรไม่ได้ถ้าได้เนี่ยอะไรลูกสารอังกฤษต่างอยู่กูเอารองดีกว่ากูที่เต้นเต้นเราที่กูตัดชอบเราไหมนั่นนั่นต่างอยู่ สอยังอาจจะนั่นนี่เราสูญเงินสอยดีอัดท่าเลยบ่ตอนนั่นเราเนี่ยแต่เมื่อตีนี่อาจจะอะไรเอาปองตะต้องไว้เราสิเลยวุ้งมีเปล่าสิเลยที่มาจากเราฟรีที่อาหัวเดี๋ยวเราไปบ่เราแต่อาหัวเราภาษาอย่างนั้นไม่อยากพูดโดนิชันมันนี่เราอยากได้บ่แต่ที่อาที่เก่งกว่าที่อุตส่าห์ดีคุณอาเปียวรู้สังคมนี่เนี่ยหัวเราบ่คุ้นดีไม่จริงอยู่ว่าฟรีสูเลยหัวเลยได้บ่สุดท้ายอาหัวเราอยากได้ส่วนพวกนี้ลูกสาวเลยพี่มาสูรู้แต่อาหัวเนี่ยนวากรรมอะไรไ
Shakumago. So donation or Lula Shire, that I'm Tibu. Boy, like I am a woo. So salary machine. So Nayani, give us what a cut in that. So but give us what a cut. So Banamara, Kamosa Modinero, Tayabani, tell us where so many Biabu. To the bank, what do you need? ก็รอเพียงพ่อยกว่าน่ะปะสันเนี่ยมาทําป้าอู้ก็เลยอู้จ๋อเปียแล้วมันรู้ได้จอกแจกก่อนน่ะอ่าไหนๆก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดีกว่าเปียอะไรวะเนาะเอลุเปียออกมาตะนั้นชวนเวสันเยตะทีตูมีแม่จินอ้าเต็มแล้วสันตะวะนี่เต็มน่ะปะสันนี่เต็มน่ะซ้อนนี่เอลุไม่รู้อ่ะชื่ออะไรเดี๋ยวไม่ได้จอกแจกเนี่ยพยาชีมาเต็งงานนี่บ้งบ่บ่นี่บ่ได้มานั่นนี่บ่ได้ใส่เงินล่ะเว้ย มีเงินก็เลยต่อพี่หมอดิแต่ก่อนหมอดิเลยกระโดดมาโมโบเลยไปซื้อดิชอบพงยิงไอ้ใจนี่ไอ้ที่ว่าอาชีพโมโบเนี่ยมีอะไรตื่นเงินเลยมีอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ตีแล้วตีก็พงได้ก็ชาปอดเลยไอ้เออเด็กก็ว่าล่ะลูตีอะไรตัวจีบีเด็กพงยิ่งไม่ช่วยเลยไอ้ลูเนี่ยอาสางาซะเราไปเด็กพงอุ้มมีเรามีอะไรพอรู้แล้วไม่ดีพอรู้ไปแล้วไม่ดีไอ้เราตัวจีเลยไปเองลูไม่ช่วยยิ่งไม่มีตื่นไม่มีพัดอะไรแบบนี้พงยังอุ้มพงเรามีเราเปล
没有外面一关的，就要比较讲究啊，这些保险定有啥的，啊，咱接一家，如果咱们说为保险没定呢，地大里出来了没定？像你跟谁说过的，昂楼里的，像你跟谁说过的，昂来面了的，嘣嘣哐出过。这那是因为生意的地都没买进，哎，哎，不是，这那里是因为的对不上的，对不上的。这那是因为生意的地都没买进，外部话的，水里话的，哦，水有多水，我打的米都没办法都吃的，多水有多难面对的，不过人家教你了嘛，说的，不是你连他也没干过的，就水里那流出来了，那里面的可能是个水，教你会上路。
做手做手，可以比把那个拉尿杯。哎，回来了呀，看那些拉也没了。那嘞，读书的米里啊，来吃些哩。像我爸我嘞，隔壁啊哩，读书的米有硬呐，就在别外。现在姑爷，地边的姑娘也姑娘少爷，搞他妈超可能，超不行，不可以买。哎，你顶个头啊哩！啊哦，哎没表，俺我怎么头脑长乌巴了呢？哎没表，哎学的要啷么说？哎没表，你给嘛来你少来，不把我地下里拆来，没要，哎都没要。地下里讲样那些，地都苦的吧？我不如听没？哎哎呀，我的南乡人家干部嘛，都上礼物嘛，都靠哎，没外头嘛把他们骗，他又耽误机票的，不如说我们嘞。哎那比如你嘞，我这么子的，在哪块？哎我这个我也讲嘛的。哎，多少有你做的好他，属于老伢子脾气呀，过年来发的，哎过端午节来发的，都说属于伢子脾气呀他，烧窑呢不如么，烧烧不八卦啦，矿里要么来多了。干一年，矿量来多了，水矿量、流矿量来多了，水别拿这么说了，多少矿量变了，马起马差嘛。这那个不都有啥来的嘞？是水矿量大，大没有矿量多，弄翻来的。这开边啊，矿量多，哎，阿弟，这水不流几秒，现在也滴答滴答的就出来，没问题，我别滴答的呀。不如我们就矿量多说了，多快呗？哎，你才没晓得，哎，没表，太少太少了，底下有钻井了，矿量多说了。那中老百姓呢？不要伊，俺用俺这样的东西，哎呀，太容易了。谁的谁的啊？这些这些的，股票股空盖的，空的盖的，你说 A 股啥都没有了，俺懒得笑，俺说死都啊，交下来不？哎，就可能要的乌黑嘛，少你的呢，别的可能别追乌人咯，随便的。刚刚那不咋个出头不了，哎，都随乌人跑来吃的，随乌人什么热上没背来讲的嘛？哎，没有可能要。这边的就完了，表了我们不在干，跟没边家的我跟你说，啊，我们都来了，某人，他有来上班没有？哦，干部啊，水有多久了？上，后头两把多少去了？边边来的，还没边家我们的，这边的可能表来上班没有？哎，有没有？哎，过完早了，半夜哪点吵了？为什么？这个水流，路有点了。地下里的，我讲咱们那玩意儿的，还没装修过，这比较土大有点，那种不来点的，困难比较。啊，新没有了，我多少米？为什么那咱们那是完新的，不弄新没有？好像我们那那边的，属于别的嘛。刚我多久没修的？啊，铺一片上这边，这清楚装修，装修我铺在过了，啊，把屁股都撇了。过个多新衣的，过大过，哎妈，不然点这多，我先把别的来就。没嘞，不，水龙困难中嘞。是来的呀，朋友耶！真的龙，哎，你这龙没养啊？我嘞，没嘞，我都看得中，看得中的。哎呀，这地的呀，我这山上去的，我把个阿婆的呀，哈，哎呀，我这龙在上边路，这龙都看得中呀，没听来了。这鸟我应该叫，我妈的也听的。哎，你姑娘看得不要嘞？哎，把那客厅我呗，点菜。我闹不了了，没对吧？我没听。该干些多水果的那表了，不过毛不是，哎呀，困的塞大，奶奶补的，累也困的塞住了，没把我这闹着呢啊，把我闹家了是不是？他里面，这也，这里我地里面了，哎着钱呐，都端干把哎他哎了呀，哎，没有朋友，哎呀，这个是把万一表了嘛，没的，他这边这塞大，巧克力表了利息了，这没的。哎，你那啥？哎，搞买来毛鸡来，牛给嘛挂个呗，等下着，叫那养了都呗。特别我大毛一捆了，弄个绿的，都绿皮的塞了。太阳么着，现在那油来呀，他这个塞，这个慢那表了。我给我挂大毛，这都养嘛吧？哎，到时候我毛不生哎，还没一粒的，真那龙哎养，哎这龙够牛的，哎老没水，真那龙真那龙，一粒该干啥表的时候嘛，哎老没水了嘞。哎，不要的，不要的，没看到的，这些大不要的，我巧克力不要的，这什么？哎，老天没救，难度也没高乎呀，这个一个的，没高乎，我学的叫啥子来着？老师呀嘛的，没高乎，谁吃？我这天没高的，这样我这南巡为过了看比比，这南巡为上一的对多米买进，别跟松下啊，松了看呢，别跟呢，哎，松看来讲没有，不得了，怎么那不得了，撇的，我告诉你嘛。他那水为商业的地，多米买进，别跟松下。这片麦叶，松叶没有啥，结皮的松果，
Pritinga yoni to paina panano yes so visa idi sa walu so visa la pichinya ha hala son e lu khawar ya tapya ma ye son yin mu sa pi tai na ne lya wa ka lu mamu we sa tai pi ne patat de kisa ri we we le ni de paikya ma me lu ye be kin paikya shi pa ma me ya lu ye be kin be twa twa bru ma lu lu hola le lu Oh, the อายุวรวะเลยเบรงมันนวกามามากายเตียวะเลยไอ้ลูกแท้ปั๊วส่วนเนี่ยอันเนรก็กินเนี่ยมาตอเมียลาได้พี่รอเอ่อโหบกั้นก็เลยงมวยชงนี่ก็ตัดอกุหนูเลยกัดตังงามะเมียดีหรือนบ้าตรงมาสิ เนี่ยน่ะแหละอุ้มทําไม่จีอยู่อ่ะตี้อะหมายอีหลูจีรู้สึกว่าอ้าวก็โกรธอีมาอะหมายอีสิก็เปล่ามาลูกตัวประสาตัวตัวตั้งไงตะมาถองได้สิสิก็โกรธใช่มั้ยฮะก็ตัวอุ้มสุอะหมายเลยสุบ้าไม่ชื่อเลยไม่อยู่ว่าอันเนี่ยเกินน่ะบ่เพิ่นเนี่ยว่ากูอ่ะกูเลยสร้างจีมันสล้วยล่ะลูกต้องเนี่ยนวกรรมเลยกูอ่ะกูสร้างละจีหน้ามาสิเนี่ยกูน่ะเราอุปสรรคกะกะจีไอ้ตะกะจีอ่ะไม้มาเตียวเนี่ยต้องมา 4 ကိုတန်းနိုင်ကိုတန်းနိုင်အဲ့တော့ရှိတယ်ဟမ်အာခမရကခမရမိန်းမကယောက်ျားတယောက်နဲ့ကိုယ်တယောက်နဲ့ကိုယ်9ယောက်6ယောက်လောက်ဆိုရင်အဲ့ဒီမျိုးသမီးခင်ဗျသိမကြည့်ရင်တော့ဘူးနော်ခမရအလူပြိုကြီးမိန်းမဘယ်တော့လဲခလေးကလည်း9ယောက်လောက်ယောက်ျားလည်း9ယောက်လောက်အမီတွေဖေးပေးစားရင်ညင်းမှလာယူမှလာညင်းမှာ 9ယောက်လောက်မိမ9ယောက်ယောက်ျား9ယောက်လောက်ယူထားလို့အဲ့ဒီဒီပတ်စံကလူဗနယောက်လောက်ခိုင်ထားတယ်ပတ်စံနေလေဗနယောက်လောက်ခိုင်ထားတယ်အာတရောင်းအကုန်လုံးခိုင်ငါးတယ်လဲခိုင်တရောင်းစားလဲခိုင်ယူပြန်လဲခိုင်နေလို့ခိုင်ထားတာအဲ့ဒါကိုတို့လာလို့ဘရောမထီဘူးအနံ့လည်းမကောင်ထိလည်းမထီဘူးရှုပ်လိုက်ကြားရောအဲ့ဒါဒါပဲသွားကျဲတယ်လို့ကျဲသလောက်ယူတာကြိုက်ဘူးဘယ်တော့မှမကြိုက်ခဲ့ဘူးဘယ်တော့မှ แม้แต่อสินโหดกายญินะอสินก็ไม่ใช่หูลูลูกาเลยกายนะแต่ดาเนี่ย3ซ้วนเนี่ยหรอกเนาะอ้าวแล้วดุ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 ญูนี่เนี่ยหมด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 หม
pulih tahu, sini ni jayi thalaya. Tahu pasan tiga siya, tiga piye ni. So sini ni lu thalaya. Eh, wajib le, dua jila. Eh, ini nawa kamaali. Tajam mesu abya daro dia. Oh, luye begin, begin ame me luye begin. Meme ame pupu mishi. Oh ya, dia mati nama. Ini ni mana? Ayam ni, luya matan, tua matan ni lepa malai. Atta zaman na gomong kadi, wah berra. Jadi soye, kau ni siapa kau ni si lo? Zaman na berra, begawi. Taroti beku, tiada sahaja ane darah si lo beku. Tiko cincin pun lo beku, ada ko cincin lo beku. Nyeri jero dia kama wasan ne, nabi. Cina yari thalai do. Takuraya piala itu me, tu na tu me bandi damgo, ayam na go ayat sama tu ati dah dah ubat nampar pikol, ha, dini, tapi na mida tu sih usana kahne sih meyariya niati seruta kama wasa, payah sih zgaro ne, tu ini mah tenggali supau biro, ini muih tamu. Ini muda tadi, temara tami. Ini muda tadi, yerna tami. Temara tadi, tandra tukar aku. Siri aja bi. Yerna tadi, tandra tukar aku. Tuji, fusi aku je. Mako sama ni. Belu seni ni, tuji je lagi ada. Mara ni, lucu thale. Mami utan itu yang mami melu. Tuju dulu aja lah, apa pial. Ini muda tadi. Tukar siri aku ada. Temu siri ada. Ngau aku ada. Ngau yang ada aku malu pola itu. Tukar mana aku. Labi tu ada. Tapi apa? Aih mampir ambu upi ada debi ada sewa mampir lu kau ngapur ushim leher. Ushim ya, ya tak ini lu ini lu pergi alu kau leher. Atu lu pergi sewa mampir berdiri apa di om teh apa tuh deh. Debat kah ni apa tuh baru pergi alu. Ini lu
Alu pilih lagi biar. Di mui ni jangan buat dia biar. Betul mui mui. Ada yo. Tapi ini lu teh mui jenuh. Dia awak pergi jalan mah. Ini mui tu tak ini lu. Tapi ini lu mui jenuh lebih lu. Ini lu jenazah biar dia biar. Dah biar apa? Ini mui tu tak di dah biar. So, nyudmi dia masuk. Sabit tadi ngau kita pergi dia. Nyudmi dia kalau biar aku. Tadi mui biar aku. Jem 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 masuk lu. So, ada jauh. Ini mui tu tak di dah ini biar apa? Jadi so yang I tetehan mida tu sih masuk nak kena siapa yang dega. Tapi ni mah kamu ada tujuh niat je ni, niat itu lupa kamu wasapin. Tadi nak bangun jauh dah pergi ni. Oh, yoyo tau ni tu ni kuawal. Ni ada bina? Ada le? Oh, tadi nak bayu sudah de. Asal biar le bina pada apa de? Cara orang ni kalau tidak sih dia pun ada mainnya ya, bukan dah de. Tadi nak gunsi ni de, berada. Tapi mana pada kau ni gunsi gunsi de? Tiada, tamari penyanyi sudah ane sih de. Teka jenis apa de? Adakah jenis apa de? Niat itu sudah kama wasapin. Tapi ni ni senarai siapa yang apa de? So ni ni ada beggar go beggar for alms, beggar beggaring for alms, terus alms of food, alms of song. Kami no. Nada gua beggar sendiri yang wandering for alms. Kami no. Eh, bina pada was the best works called. Sopir kiri, pek kiri, suh tak bicho tak dengannya. Jadi lebih awal aga dengannya sabir di paham eh, kekam hilal kama teru jira tanah tuh balik me. Soala, tamena pada aga di bawah ini semua ni, his auspicious, mengelasi auspicious, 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 mengelasi, pada apa? Nampak essential, teru mati lah tamari pinya, ni dah rasa. Nampak aga, eh macam. Bikus sudah itu, biar mi pada. Pertama, sorong tu ya, sorong sorong tu ya. Jadi bikus sudah wara, sorong tu ya lagi. Tolong liu soal, soal tu tolong soal. Jadi sorong tu ya sekarang wara. Biar lu lihat muka. Kita huni ni apa tu awi lah, pungi sura ni, ini adalah T A T A L. Biro E P U N telephone telephone. So phone sura sekarang money ya sekarang. Aduh, baca di lumiu ni money jauh lekang jero. Aduh betul leh lu, mewu ya. Sangat ya tu, sangat cakap tu. Tuh sura. So pindah sekarang awal ni, sekarang sih le. Pindah sekarang ni, so French language ke, baca di ya money. So tolong tu ni. Money ada telephone. Tetapi manusia jurelu, kawan biran ni ya, manusia jurelu, pasukan biran, soal, so pungi soal, eh punglu, pion pung, so telephone, telephone, so di ni lo, T A L A P U N N, so video French, so kalau mana lo, ini saya nama, pungi lo, beku lo, kata piamal, kan? Agak alam dia, berubah dia dia, pungi so monks, beku monks, M N G monks, dah le, dan saya bawa selalu lo malai. T A L E P U N telephone. So ada bayar lah ni so mono ye. Tala, telephone, walau jauh le. Tala, telephone. Telephone walau siapa yang ada betul barai le. So the Lord mer, kudo kamu sih, pungsih kengsih, pungsih lu, pungi lu, pungji le dulu tiba, pung lu tukar. P U, eh, pungan ni P U N, pungan pung kedua. Pungji lu P U, P A, pasal ni pungsih kengsih. Pasal tercium ni nyeletan ni pungsih, pungi lu. Pasal tercium ni nyeletan ni pungi, eh mah pungi pungi lu. Orang sesen piamal, orang sesen piamal ni pungi. Begitu, semeni kan terang sah macai, bega ni le terang sah tu. Terus terus suka ni homeless person, sweet person, nama orang suka ni buku ini aja mac, pusuraga panhandles, lain kali ni le terang sah tu. Backgrounds, vendor. Amianji ya pungi ni pada dari kawama punal, kuma mukau. Jangan lo amianji mesyuarat, logan soin Buddhist monks, lo Buddha bala teri. Emuan ke monks pun tak macam. Sekarang syarat beku sura, segelunggu. Syarat biaya utari dah kunai kalau diri me. Sa beku is sa beku, sa beku sa neither sa monks are not beggar. Sa no priest syarat utari dah kunai. Ingalah mati awal kama. Pangkoya, tujuan sekunye, syarik udah dia hoger dia mana? Beku is the bekus, beku is the neither, tu orang naik dah, bo, ini syarik naik dah, jadi beku is neither.
the priest and no monks are not priests. No beggar. Pamamahu. Bhikkhu, bhikkhu lo ba thong le daw sero ya tu tu bhikkhu titthi la mi le so ma so pya lai ne deibari ya akou taw shop phit kon lo da ai ma many khan ni ah thadaw za ta ta phit kon la khu ko ya mae le pogo in ya yin ma shi le pogo ai lo deibari phit kon lo phun yi naw dai ya thit da di nei cha ma buddha ga phun yi ne mya mya dhamma bi dhamma phun yi ne chaung shi le kan shi le ka shi le in ya ye phan mho u lo ku ma thit ywa da ai thong ma 30 ne 50 60 win yi ni phun yi lo homeless ku chin ni homeless lo เสียเราเชิญสันนิษฐานนี้ก็เลยเปลี่ยนตัวแล้วตัวโฮมเลสตัวสึกที่สู้ว่าตัวพัทรุไอ้ลูกบาตาเปลี่ยนแก่ล่ะเนี่ยจ่าตัวลูกอ่ะสะโฮมเลสสตรีทเลสสะโฮมเลสเพอร์ซันฮิสโฮมเลสเพอร์ซันเอมิชิมูอนาคตสตรีทเพอร์ซันแล้วมันมาชอกตัวตัวเนี่ยไอ้ลูกนี่เปลี่ยนยันนี่ภิโรภีเนี่ยบาตาเปลี่ยนเลยสรว่าทุกคนน่ะทุกคนไม่ตู่ได้คําอ่ะอลนบาตาเปลี่ยนอ่ะคัสแค่ว่าบลาไปเอนิซาตะๆโมเปลี่ยนแต่ปะสิดีกว่าปา
yang benda buat you, jiwa sah deep ini macam luar, luar, luar apa sorry ber, negara ni ada sahaja niaya ber, aku belum faham mau. Oxford apa itu, Cambridge apa itu, Harvard apa itu, aku ini faham, ada juga ber, aku ini faham, jauh ini tu, jima daya tu dah mai, tu kuku pima, masa, tadi agaknya pernah merana hodi, tadi agaknya tadi baru dia lagi pernah merana mati ini nama hodi, si dia dah lalu, ada yang tegar lagi, bingsu pada pima, tadi walau jauh ini, tetap. Shelu dari mana ura muir dari nara dari, kalau tetap agak ada sih bayar dari mana lazim kau ni, tetap agak asal payah lupa niya, bodoh di, telat bodoh, sakti pun muir dari lalu tiup mawa, bodi pun ada mawa, tetap agak orang mana nama kau di, tetap ada yang di tiup pun muir, piti lalu ada jenah, kau mah piti lalu mejenah, dah mesti ada di bila, so tetap agak orang usia orang dah tua, payah, tetap agak ya payah lupa kau, elu ye niya, nak tahu lah bapak, nak tahu lah mana. So kau dah tua lagi, kau dah dua leh kena cakap mal, ya tua kiri leh wira, pasu job tu, kat dalam mal, kau dah tu sahulin tu lah cak. Oh Eli lah cak, sahulin kau jiru. Ni malu ini leh sahulin dua leh, semuanya ni sahupi sama malu. Cepatnya apa? Pasu leh kau jiru. Kau dah pensyen leh tu leh pinjat apa? Seorang dia leh cium lo, dah ini. Ada what the Buddha taught? Or the Buddha's lecture, as such a dims, ari, seru udiri lah, tetapi orang sahul miao, tewa, oh biar, hodan yang kiyan, natala, ari macam kat, ada wenyin at sana, teri dua, atau mesti ada, jom, si dua, kat boy, dah hodan yang kiyan, di sahul matam ni yang zuriyo, hodan ni matala, ha, niangai dah, sahul, tahu, tiada orang, ijan yang Buddha, tahu orang Buddha, mesti hujul, Buddha tahu orang mahu dah, sari, siapa dia, kau, luar ni pihak, tu lo memang luar. So, elok pinjaman sendiri. Seorang itu ada nama malah, seorang itu tidak, atau seorang umian itu, seorang itu ada nama malah. Kalau cina lalu dia ni, so hodanya kia, hodanya itu apa? Luai dia. So apa dia luai? Kau pinjaman itu tidak ni, luai dia soye. Dah, demi luai, amari kau lu pamaru. So dah le, ede. Elok terus suwa le, kau lu nengah. So wni tanah dia terus tisha tanah ini wni berpihpi. Kuna berpi orang mo, si jemu berpihpi, hodanya terus tisha melukai ne, so. Wahyam dia, ni so pilih balah. Hamlu punya biar asyik main je. Boleh biar ini rumah itu. Kamera rumah, ini rumah kamera rumah. Mesti usun jibi ni itu purusan apa tu asasnya. Kuren jibi lagi, jibi lagi. So, elu mewuri. Cerau biar ini leh siwa lebi. Cerau ini orang wah masa supaya usah tu orang itu orang tu ini pure apa tu jiwa cerau. Mana mana tu, spot itu ada. Kan ni mana isau leh siwa. Lain ni tu ini. Saya rasa kan ini, pun juga orang kata, di bawah gua ini sahaja lagi bahaya, bahaya lagi. Saya rasa apa tu boleh top, potong orang jauh la. Biar saya uti lagi, esok themes, potong orang jauh la. No, tiru saya ikhlas ni ni ni. But it's next shot, take unai la. Saya tolong ni unyong bilai, esok ta. Tiada mana, apa tu dia sahul itu tu ta le, ta lo, lo pihak kau ni. Khusus busu le, kau ni mah yoga sahul, yoga is not meditation. Acai, saya rasa mah yoga so, amia tu pun yang nyudo. Yoga, yoga. Why would you yoga? Aku ada awam yang mana dah memang tegel juga. Ah, jige ni sendiri, awam kan awam ini macam mana doa ni. Mereka tu coba dah ber. Dalam invention ni, ni aji ber. Invite dari, pada ini coba ni, cai ini aku kuru ni ber. Kan dah mesin, kuru dia ok pion ni, mau doa. So invite ni sekarang, invite ni tu wanya coba ni. Di luar ni wanya coba ni dah ber. Music ni one like, many ni one like, some movie ni one like, some meditation lulu. Yoga is not meditation.
Yoga is not meditation. It's a very difference between yoga and meditation.
ชิดาเราเดี๋ยวนี้จะมีเสียงพิวไปรู้ไม่ยากูเลยนักการ์ดลุยองสองมีรอแต่ยานาดอกตอนเดี๋ยวนาจะว่านักการ์ดลุยองสองมีรอพูดอยู่เลยดอกไม่ได้เลยพูดเลยพูดยี่เดียวไอ้พี่เอาตัวเองนักการ์ดพี่เด็กก็มาตัวเองนักการ์ดมาเลยวิจัยนักการ์ดพี่เด็กไอ้นักกูทิ้งตัวเองหรอโหสูงนี่มานักการ์ดมาเอามันยืนเนี่ยรีตัวนี่แต่ไอ้พี่รู้ไม่ยากูนี่เลยไม่ใช่เนี่ยมีรอนี่จ้าเราไอ้เชิงอะไรไปไอ้นี่มา อาการนู่นบ้างก็เสียชีวิตเจ้าหนี้ไปเจ้าเมียก็เลยไล่จีระโหสมยามันนี่เรื่องกูรู้ว่าที่ยาไทยเนี่ยไม่มีไอ้เบี้ยวหรอกนักการ์ดพี่เบี้ยวเจ้าหนี้ถ้าว่าเจ้าหนี้มาคุยอะไรสิฮะนักการ์ดนักการ์นักการ์ดสุดแล้วพวกนี้เอาเรื่องดูเรียกทั่วไปกูรู้พี่สุดตัวจำเปียงวิโรแต่ก็ไม่ได้ไทยเนี่ยประมาณนั้นนักการ์ดสุดคุณคุณอะไรมาที่กูรู้เจ้าหนี้นักการ์ดไอ้โม่มาอุ้ยเรื่องไม่รู้เบี้ยวหรอกเบี้ยวยาระนั่นสิว่าเสียช
ဒီလိုပဲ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 
Kudara, hoden. Siara hoden alamira. Hoden. Who muya barele? Bodi muya, luwago. Luwago, lojin lono. Luwa bima yan, and luyara. Paluyara lay. Ibrahim, we want my mom, we use the number at it. Again, we made the meeting. Men the meeting was, hey, who made the meeting? A cool girl yet, and men the meeting. I don't know, ma, the oma. I can make men the meat cheese and sauma. I'm a Julia Elodie, who should be Maria. Kona, I do Mokura, Makona, Chechina. Say that, cha. Kama, do you see the Kuru Lumula, Pundu Kura, Luel Lumu, take no, I have a blue young lady. A Kona, I think, Luel. ก้าวเนี่ยสนิทดีพี่ว่าเลยไม่รู้เปล่าทำไมไม่พี่บ้านเนี่ยพี่ตัวแบบนี้โอ้โหไม่ชอบมันชอบมันไม่ชอบเนาะแบบนี้บ้านอยู่ตีบ่ได้เลยตัวนี้ชอบโอ้มาวันนี้มันอะไรอ่ะพี่เนี่ยได้ครีมอะไรบ้างพอดีเนี่ยพอต้องเว้ยตัวมีโอ้ซาสิตัวตัวอะไรมาพูดมุกยาช่างมันสวยแล้วกันตัวมีเอลูสเบียชีเอลูสังเกตสิ่งที่เขาสมัยนี้เนี่ยทุ่มมาตัวมีอันนี้ตัวอะไรไม่รู้ลีไป ตัวสเปนพาชีเยอะกันเลยชีชีดูว่าเนี่ยงาบินเนี่ยเชื่อคนเราชีสมัยนั้นเชื่อแล้วตัวมีอะไรพี่ว่าเลยสังเกตสิ่งอุดมสมบูรณ์ปีนี้ได้ที่เอาเนี่ยมาพี่ว่าไม่ได้สิเนี่ยพอดีลีว่างาบินยาทายอุดมสมบูรณ์แล้วงาบินลูกพี่พ่อมัวเลยตะกูมีอะไรทั้งหลายพี่ว่าวิสังเกตสังเกตว่าดงสูงเว้นได้ฮะพลาดยังไงทั้งหมดก็มาเลยจีเลยยังคุณเสาร์งาบินเชื่อคนสุดท้ายอยู่เมืองเรียวงาบินเชื่อคนจะเนื้อเยี่ยมหมด สอเอลูเจเลปิดลงเทเลชิโดซึ่งอาจจะเป็นตีไล่เมียได้ใจโอ้โหสามีมีแต่อยู่ว่าลูกบ้าลูกอะไรตัวโอ้โหจีฟ้าว่าเลยเกี่ยวกับโอ้โหมาส่งเงินตู้กองจีฟ้าว่าเลยเสียพ่อโม่เองอายุเนี่ยมันพิลัยดีเลยพ่อโม่ชิเช่ไหมชาวเปรตที่ว่าเลยการก้าวเนี่ยเนาะเป็นเสียเราด้วยว่าไปหรอการละโม่ก้าวมาจากใจมันเอาลูกอ่ะโอ้ยเราเนี่ยเนี่ยจุ่มบ่จุ่มบ่ยีเราเนี่ยเป็นบ่จ้าตัวโกลูเนาะปีว่าเลย ไต่เลยเด็กชาวเปย์เปลี่ยนว่าเลยกองนี่กูยังไม่ทิพย์เลยช่วงนี้ช่วงนี้นะฮะแต่ตัดดีเยาว์ใจเลยยังไม่รู้กันกองนะโอ้โหสมาร์บิโอเลยมันสมาร์บูที่ไรเด็กอุศรอดกันเดียวพอไปพูดอินเดียพูดอินเดียพอไปพูดอะไรโอ้โหสมาร์บิโอมาเลยดีเลยยาวเลยพูดดีนุชาเฮ็ดเด็กไปอุนอัดมาสอยิมารุมยูริอาลุยเอพีดูดแต่งบูลงว่ามันลีซาว กูยังมันเอาแต่เรื่องบ่าวดงละบ่าวกูรู้พงนอยี่กูรู้ไหนกันมาชีเดเป้อเมริกันเป้อิงแลนด์เป้จามันยี่สารมาม่ามันเอาแต่เรื่องบ่าวดงละบ่าวป้าเป็นสิ่งเดียวบ่าวดงละบ่าวตัดมาตะวันนั้นดงละบ่าวมาชีวแทนกูรู้ชีมาเป็นสิ่งเดียวกูรู้เป็นมันดีสาวสังเกตทั้งด้วยนายอมชีวสังกูรู้สาวลูกว่าพี่ผมก็จะเอาจริงพี่ว่าเราจะเอาเลยโม่บ่าวสังเกตแล้วกูสูรุ่นเสือช่วยงานนี่รู้จูเลยสังเกตสีเตียนนี่เราชีเดียวป้ามาสาว ยังนึกว่าสังเกตอุดมสังเกตน้ำจืดเนี่ยเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็เหนียวกว่าดูสังเกตสิ่งนี้อะไรเช่นไรจู่ๆแต่ยังว่าอุดมสังเกตปีอะไรกว่าไม่รู้เสียเราสูรุ่ยไม่สูรุ่ยอุดมไม่มีอุดมไม่บาดเลยรู้ไปเลยมันตัวมีอุดมสิ่งเดียวมาเลยปีกว่า
Tetapi ia ni macam dua apa? Mereka dalam mana bosca tu jauh kopi pelak kopi jadi. Syarikat pelak ni Eric awak tahu apa pelak ni? Eh, kopi dia pelak ngah pelak jadi. Mereka awak tahu apa? Jadi Eric awak ni macam pelak ni tu apa pelak ni? Oh, kopi sudi mana tahu apa pelak ni? Ya, tu pelak ni pelak. Ini apa? Baiklah. Oh, syarikat itu lah. Orang macam nama cikau ni macam pelak ni tu pelak. Tiwa tu je ni. Oh, mana nanti tiri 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 mana pelak? Kau tahu tak? Paham tak? Hello, hingga sehari, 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 tiga sehari, apa ni cium lagi jadi? Tapi tiga sehari kulo ni jomi cium satu hari, nasi sehari, demi sehari, tengah lalu sehari, nara. Lami, di luar sini semua, demi diri siapa, tengah lalu sado siapa pelayannya, tengah lalu sado pokoknya aku, tiba soalnya, no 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 no, mesti tiba aku, tengah lalu saja. Jadi sahaja ni, apa mahu? Era sahbi, tanda-tanda tu di, tanda-tanda kan senjir le sura, dedi pihon, mana? Belumlah lagi. Tada lama ini, apa piu, apa piu, apa? Kau tahu tak? Belumlah lagi. Tada lama, apa piu, apa? Kuat aku, di piu yang ni, jauh lebih pihon ni berzi. Zaman kuat yang lebih pihon, wujud jadi. อีผิวอะไรตัวเป็นกิริยาดีแต่เช่นผิวเส้นเนื้อที่ยูยินอ่ะนั่นตาเราตัวดีไม่ใช่ดีดีก็好的好不呢？ตาเราสาระอ่ะพี่แม่เมียตาเราสาเหตุดีทว่าเนื้อตัวเราอ่ะเจ็ดคู่พี่ดีดูยูซายินดอกไม่ใช่ดีดีพี่ป้าดีอะไรเลยเอาไว้นะทำไมที่สอนอาการเนี่ยเชื่อมยาดีเนี่ยตัวเองอ่ะเว้ยเว้ยเด้ ปั้นดูกูเที่ยวข้าวสังเกตปีนจ้าเด้อเอ้ยมูซี่เดียร์เลยอาชีพอีท่าเลยลูกอัตราเลยไม่ใช่กูนั่งเปียดเนาะโอ้โหคนนั้นนั่งเด้อแน่ใจเนี่ยกูติงเงี้ยเปียดเด้อโอ้โหเอ้ยลูกเรียบโอ้โหจีนอยู่เดียร์เลยเอาไว้เนาะเนี่ยรุ่นไทยโม่มาได้ยังเป็นเนี่ยเลยกูว่ากูมาได้ยังเนี่ยเปียดนะมีมาได้ยังเนี่ยยินดีกินได้สังเกตที่ไม่ใช่ดีที่สองยองไทยเนี่ยเด้อสองยองไทยเนี่ยเปียดนะมีสองยองไทยปีโร่ซูเปอร์เอเด้อ ย้อนไปจำมาเยี่ยชูเลยมันเนี่ยโซยชูเลยตอนนี้ต้องยิ่งชูเลยเยี่ยชูยิ่งเสียเลยที่เนี่ยเนี่ยกงนี่มีกูกูปูบันเสียเสียเลยดูรู้สู้อะไรเข้าไปเนาะเอ้าเอ้าที่เนี่ยเนี่ยมันรู้เยี่ยชูเลยเปล่าวะพี่อนุบาลเลยเดี๋ยวน้าอุระกีน้าอุระกีน้าอ๋อเนี่ยจะไปยังไงเยี่ยดี ก่อนหน้าเปล่าเลยสิเดี๋ยวสูดเปล่าเลยสิเดี๋ยวพี่มาพี่เดี๋ยวผมประมาณจะดูเรียกจะได้เรียกจะเนี่ยที่อย่างยี่รีพี่ได้ดูเรียกจะต้องมันยี่รีพี่รู้ว่าเดี๋ยวนั้นก็ได้ยาว่าพี่มาล็อกกับพี่ก็จะดียี่พี่เด้อ๋อยี่จ้าเอออุระก็ต้องดีกว่าเรายี่จ้าสั่งยิ่งสั่งเยอะเลยยูราสิเด้อ๋อโอ้โหปกุเลยสติแล้วต้องมาเลยยี่เรงเอาไรพี่อันท่าไรฮัลโหลดูเรื่องสิบาร์เอ๊ะโอเค ยี่เจ้าเนี่ยพัฒน์ดูไอ้ยี่เลที่เราเล่าหน่อยพี่โอ้ก็ต้องสุดแล้วเจ้าเราเยี่ยบไปลูกเดียวสอบยาฮอลเลยอ่ะวิ่งมามาเจ้าเราเนี่ยสอบยาเชิงอ่ะกูยี่ยี่เราไม่เฉยกัดเต็งยันไม่มาลูกเต็งยันน่ะนี่ลูกอ่ะวิ่งมามาต้องมีสิ่งที่ป้าด้านนั้นเลี้ยข้าป้าด้านนั้นเลี้ยคุบมาชาวบ้านมาเยี่ยไรแต่เนี่ยตู้เรียบปกุปัทวีเลี้ยข้าน่ะมีอีมาเยี่ยนตู้เรียบปกุ อุระกันเลี้ยขนาดอุระกันเลี้ยคุบมาลูกต้องเนี่ยปารีย์ต้องอยู่มาแค่เจ้าบ่มาสายเรื่องเนี่ยตัวเรียบปกุมีจีมาเยื่อเรื่องเนี่ยตัวเรียบปกุเอาไว้เนาะเยื่อมาเยื่อเรื่องเนี่ยตัวเรียบปกุต้องอยู่สิเลยเจ้าบ่มาเยื่อเรื่องปกุว่าโลบะพี่เนี่ยมาพี่โลบะพี่พิสูจน์เนี่ยตัวเราอัดโลบะเนาะมันเนี่ยมาพี่มันเนี่ยโลบะเนี่ยน่าโลบะเนี่ยต้องอยู่เลยอย่ามาพี่เนี่ย อันนี้อุตยาดีก็ได้เนี่ยเออเจ้าพ่อมาเยี่ยมสาเปียกเขียวละเปียกลอยละเปียกเขียวเลยตัวนั้นทวบีเปียงเกเปียวเกแต่ยารู้ไม่ยารู้ปูบ้านดูเลยเจ้าพ่อมาป้าตาหน้าเลี้ยคุปมาปกุณฑ์ดูเลยดูเรียบปกุณฑ์ยารู้เมียยี่มาเยี่ยมเนเน่เราจ่ายมันเนี่ยเราทวบมันเนี่ยก็เสียจูบีเนี่ยเราจะเราเปียตัวเลยยารู้จ่ายเปียตัวเลยตัวเตยเนี่ยเปียเตยเนี่ยตะมอนเดลามาเปียเลยโตดีเลยอะไร ยี่อุระกูอุระกันเลี้ยงมาจากยี่เรยี่เรตุลูกเวดมิจิริโอเมนุบลาบิโอบิโอยี่เรยี่เรตุลูกเวทว่าตายี่เรอายุยี่เรตุลูกเวตู่ทว่าตาพามาเมชิมูเร
ဘုရားရှင်ကပုဂ္ဂလပညာအဘိဓမ္မာဟောအဘိဓမ္မာကလည်းပြောပြီးခုနဝိနည်းလည်းပါသွားပြီဒီနေ့ဒါကြောင့်မလို့တထုပမံသုံးပုံပိဋကလို့တတော်ကြီးပမာအဲ့တော့ဟိုနပိုလီယံဟီလ်ကဆောက်တဲ့မှာဆရာတော်ငငယ်ဖတ်တာပါဆောက်တော်မှာတတော်ဟောင်းနေပြီလားမသိပါဘူးငယ်ချင်းကဆောင်းမတဲ့ဘုတော်ရေးဦးပါလေအမုန်းချစ်စော့ကပြည့်အစ်စ်ချမ်းသာမြည်လို့ဆောင်းမရေးပြီးတော့ပေးဖို့တယ်ဟောမြောင်းမြကိုရင်ကျူးဥရင်ကျူးကိုအဲ့ဒီမြောင်းမြမောင်ရင်ကျူးစာရေးဆရာကိုသူ့ရဲ့အသက်60ကျော်တကူတော့20-22ရောရှိတော့ရေးတဲ့ဆောင်းမကထားတော့အဲ့ဒီမှာနပိုလီယံဟီလ်ကကျင်းလေးလိုမှတ်မိရောဗျာ20-30လောက်ဆိုသူပြောလို့လည်းတော့ကတော့လူရီယောက်မှာဒေါသထွက်လာမယ်ဆိုရင်တဲ့ရေးတိုက်စားမယ်ဆိုတဲနာမှာအဲ့ဒီလူနဲ့မျိုးရေးပြီးတော့အဲ့ကောင်မှာချမတ်မသိမယ်လို့အဲ့လိုမျိုးရေးလိုက်ပါတဲ့ရေးလေးတိုက်စားသွားရင်ဒေါသပြည်သွားမယ်လို့ဒါဖြင့်နပိုလီယံဟီလ်က the lord ဆောင်းနာမည်က the lord of success အောင်မြင်နိမ့်မများဆိုတဲ့ဆောင်းပါဆိုတော့အဲ့ဒါခလေးဘွားငယ်စဉ်က29-30လောက်ကဆောင်းတော့ရှိသေးလားမရှိသေးလားအဲ့တော့သူရေးဖို့ပါလေ။အောင်မြင်အောင်မြင်နေတယ်လေ။ The Lord of Success. အောင်မြင်နေတယ်။အောင်မြင်တော့ချက်တယ်။ဆိုတော့အဲ့ဒီနပိုလီယံဟီလ်ပြောတဲ့စကားနဲ့မက်ဆော်ဘုရားစကားကိုဆောပါလေ။ဒေါသထွက်မယ်ဆိုရင်ရေးပေါ်မှာရေးလိုက်နေတူအောင်နေမယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ဆိုတော့မက်ဆော်ဘုရားသင်္ကာရဝတ်တော့မှာမှတ်လာပြီ။ဒီတော့ဒီအခုလောလောဆယ်ကြီးရဲ့မက်ဆော်ဘုရားနဲ့သင်္ကာရဝတ်ပုံနာနဲ့တွေ့ပြီ။ဒါတော့မက်ဆော်ဘုရားရဲ့တပည့်တော်ကဥဒကေနပရိသုတ်တိန်ပြစ်စွေတီမနေ့မနေ့ညနေပဲချိုးလိုက်ညချိုးလိုက်သင်္ကာရဝပုံနာအရှင်မင်းရဲ့မနေ့ပိုင်းများတပည့်တော်ကအကုသို့လုပ်ရင်လေတပည့်တော်ညနေရေချိုးတယ်ဗျာညနေပိုင်းများတပည့်တော်ကအကုသို့လုပ်ရင်ဘယ်လိုမနေ့ရေချိုးတယ်ဗျာတို့ဒီလိုလာတာဘာလဲလဲပိစာကြီးမနေ့ပဲအကုသို့မနေ့ပဲဒေါသထွက်ရင်ညနေရေချိုးပြီးတော့ဖြောက်ပလိုက်ဟုတ်ပြီနော်ညနေပဲရေဒေါသထွင်းရင်မနဲ့ရေချိုးပြီးဖြောက်တယ်မှတ်ခဲ့မှတ်ခဲ့နော်တယံပါဒံဥဒကာရောအနန္တယောဂမတ္တာဤမဤရံမေဘောဂောဓမဘောဂောဓမဩရှင်ကြီးဂောဓမဤရဤလောကနေမေတ္တိတော်သည်ယံဒီဝပါပကမ္မကတံဟောတိနေနိုင်မြန်မာဒီဝနေနိုင်ယံပါပကမ္မခြင်းမကောင်းမှုကိုကတံပြုလိုက်ပါ၏တန်ပါပါကရင်အဲ့ဒီမကောင်းမှုတွေတာယန္နာနေနာပဝါဟိမြင့်ညံ့နေကြီးချိုးရင်ပျောက်တယ်လို့ယူပါတယ်ဟာတော့ဒါဖြင့်နှင်းဟောင်းကအညီကြီးတွေနှစ်သက်မပါရအောင်ဆိုရင်သင်္ကာရဝပုံနာယဝါရဖြစ်မယ်ဘုရားဘာသာမှာအညီကြီးတွေကိုရေချိုးယုံနဲ့မပျောက်ပါကွယ်လို့ရဲ့ဟာလေနော်ဘုရားနိုင်နှင်းဟောင်းကအညီကြီးတွေနှစ်သက်မပါပါလား1388တုန်းကဒေါသဖြစ်တယ်1389ကိုထွက်လာထွက်တာပဲအခု1380မှာလဲကိလေသာကိုမဲ့ညာနဲ့မပယ်ရင်ရေချိုးချိုးလောင်းလောင်းဖြစ်တာဒေါသဖြစ်တော်ပဲရေလောင်းနေတဲ့ညာဖြစ်တာလေဟောဗျာအဲ့လားများမဲမနစ်ကမနစ်ကလည်းလောင်းနေပါလေဒီမီစီရီကတော့တင်းညာကိုကန့်ကွက်တယ်မှာပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အရှင်တော်ကတော့ဆရာတဲ့တကြံသိပ်ပျော်တာတကြံမတဲ့ချင်းနေမဆိုးဘာလို့လဲတခုမှတာဟဲ့ညာစွာဘုရားရှင်သုံးလို့ရှင်မင်းကျွန်းနေတဲ့ဦးတောင်းဝင်ဆရာဝလာနှစ်ပြမလို့ညဉာရုံးစုတောင်းခံမှုကြောင့်ရှင်ရုဏကိုရွှင်ရွှင်ဆိုသည်ဝါစုလပြည့်ကြွမင်းနေွယ်မြတ်စွာဘုရားတရေတန်နေယူတန်နေယူပြီးတော့ဖះရှင်လည်းမွေရောအဲ့ဒီဝိဒ္ဓဝိနတ်ပြည့်ရဲ့နတ်သမီးတွေကတယ်ဟိတခြင်းမှမကဘူးနိစ္စန်နေဂီတန်နေသိရဏိပါဠိတော်ထဲရှိတယ်ဝိဒ္ဓဝိနတ်ပြည့်ကနတ်သမီးတွေကတယ်လေဘယ်အချိန်လဲဖះလောင်းမွေတဲ့အချိန်မှလေတခြင်းမှမကတော်တော်မြို့မကြီးပဲကြီးကြီးနန်းတော်ကြီးဆက်တယ်ပဲကြီး sorry ပဲဓမ္မစီကြီးဝါကတ်ပါပါတယ်ဘယ်အချိန်မှကလဲအလောင်းတော်မွေးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒါသိရှင်နာလကသုတ်တံဒေဝိလယသိကြီးဟဲ့ကောင်မလေးဒီလိုဘာဖြစ်နေကြတာလဲဒေဝိလယသိကြီးကဖះဖះဖះခမီးတော်ကြီးရဲ့နန်းတော်အကြီးတော်မင်းတို့ကောင်နေကွာတဲ့အတူရာတွေကိုစစ်နိုင်တော့တော့မပြောဘူးလေဟိုကောင်မလေးကျောင်းကောင်နေဂျုံထိုးတော့ဘာဖြစ်လဲကောင်မလေးတော့ကနေအရှင်မင်းမသိဘူးလားတဲ့လူပြီမှာအလောင်းမင်းသားလေးမွေးပြီဒီနေ့လေဘုဒ္ဓဝိနည်းပြီကနတ်သမီးလေးတွေကတယ်လေဟုတ်လေဘာလို့ပြကဘာလို့ကလာလဲအလောင်းတော်မွေးတို့သတိကိုယ်တည်းနိုင်တသက်လုံးမှတာဘာလို့လဲတို့အလောင်းတော်မင်းသိတ္တမွေးတဲ့ကမှာနိုင်ပြီ6တက်ကမိမတွေကတဲ့ခုံးနဲ့သေလင်းသည့်လေးချွန်းနဲ့နိစ္စန်သည့်ကဝိဂီတန်သည့်တီးဝီဝါရဏီအော်တီးရဆိုးတဲ့ကလည်းမလို့ပျော်နှောတော့ပျော်နှောနတ်သမီးတွေနတ်သားတွေကြုံတော်တော်နဲ့ဘယ်တကြံဘုရားကမှာကြုံတော်တော်ဘုရားကမှာဘုရားမကဘူးဟုတ်လားမင်းတို့
ဒါကြောင့်ဘုရားဘုရားရိုက်တာရိုက်သွားထောင်ကိုဆက်ချက်ပါရိုက်တာငါတို့မန္တလေးမှာရှိသားပဲထောင်ကို60ချက်ပါရိုက်တာအခုထောင်ကနေ့90ကြာမှာမင်းတို့တကြံကမယ်လည်းပြင်လည်းကမလို့မရှိတော့ဘူးအနှစ်တရာမှာဟိုစတုမာတွေကနေ့90တာဝရိန္ဒာကအနှစ်တရာမှာတကြီးတာဝရိန္ဒာယာမအနှစ်တရာတုတိတာအနှစ်၄00နေမန္တတိအနှစ်၈00ဝဒဝတိအနှစ်1000ရာလောက်ကြာမှာဟိုတကြံက ဝဒဝတိနဲ့ပြရမလို့ရှိရင်မလို့ရုံးမရှိတော့ဘူးကျောင်းတော်ရုံးမှရင်းနဲ့မရှိတော့ဘူးဘုံမှမရှိတော့ဘူးစောဝမ်းနဲ့မရှိတော့ဖားမရှိတော့မေးသားလည်းမရှိတော့ရှင်ဝမ်းနဲ့မရှိတော့နေအောင်လည်းသိပဲတော့ကြာပေးပြီအာကျောင်းတော်တော်နဲ့မလို့ကြည့်တဲ့အချိန်မှာစဉ်းစားကြည့်ဒီတာဝရိန္ဒာနှစ်တရာမှာတည့်ရဲ့လေဒါကြဲ့သင်္ညာကြီးလည်းနှစ်တရာပြီးတော့မှဟိုကိုယ်စက်နဲ့လူပြရဓမေဇီကြီးဟောတာကိုယ်
แต่ตัวที่ได้เป็นเนี่ยเลี้ยงกูตั้งแต่เนี่ยมันอยู่จบแล้วไม่ใช่หรอแต่เจ้าน้องเล่าใช่ไหมตรงไหนออกมาไม่ได้หรอยี่ดีใช่หรอเอาไว้เนาะยี่ดีใช่หรอได้ไหมถ้าเราใช้ได้เราจะก็ว่ามาคุ้มแต่มีความรู้สึกนะตัวเนี่ยเลี้ยงกูตัวเลยออกมาโมยามาเต่าตัวมีตัวเจ้าเนี่ยแต่โมยาก็วิ่งเยอะกว่าเลยตัวเลยดุยหัวก้าวมาเลยแล้ววิ่งกันกว่าจะเสียเรื่องที่อาหัวเลยที่เต่าเนี่ยเจ้าน้องเต่าเนี่ยมันรู้ว่ามาต้องนี่ทุ่
jidalan deri bide bian baba me. I call it a reason. This is a good reason. I want to call it an area for one jiju. Ayi deri ayi yuye bo. I mean bio ma la. Oma deri midi. Midi kango mi. Deri kango. Tongli bogo mi. Toa chile. Kuruwa mniya ma jang ne ne ya bian. Shi yi kuye sui. Tama wapa wanyi ni. Dao so tui niya. Nyi mani deto. Jani pi ya. Swa le pi ya. So ini yang poin dia, main jenis tengah negara poin dia. Tuh dia, ini yang poin ini jisuma sangat crazy pun. Ha, tapi lo, tapi dia jisuma lo, tapi lo, lupa pun apa yang gua dah, amri dia, gua dia terasa jibe, jumping awal. Tapi lo, dia si melu nawak mat bawa datang. Tapi lo, gua yang suini lo jawab, mati syashi lah. Suini bawa. Ha, jadi awal, ubah tengah tempat itu, ada dua ways, ada awal api. Kau mungkin ada betul tengah negara, tu aku rapi awal. Si melu ini, dah lobby dah, gua abah ni semua lobby dah cawang, tangan dia jibe awal. Tapi lo semua sahaja nama jilid tan, semua sahaja mah, apa yang nak tahu ni? Jadi tanggung tanggung tu juga ni. Esok ni ada ubi oyen, dan ini gawat gawat lo kopi lo. Kami ada liri u kopi lo lagi. Ada mai macam ni, mai macam ada tu ye. Menurut liri u pasang pelak kopi lo ubi awak, liri ubi awak ni biru. Yang awak lo pasang macam ni, esok ni macam ni, gua ni juga siwi dah. Siapa dia yang siwi dah? Dah omi tu kopi dia. Terus terus siwi lo betul apa? Esok ni ada dia ini usah ni. Terus ini di ini ni, terus tanya je. Tapi lo kau ni, kau pihak ni tak cium lo, lain pihak. Pihak ni apa? Mereka kelir ya, ni mungkin ada orang kau malin tu dalam tu. Pihak tu ibu dan bapa siapa pasu kau itu, tu mereka dah terima. Kau cecah macam, eh panu pihak ni. So panu pihak ni kau cakap, jangan lu ni awan jing, ada jangan cakap cakap kau tawa panu jing, dia orang lelong ni. Kau ni mana ni, mana mana ngah siapa tu yang awal ni, mana itu orang mah, apa yang kau dah, dia ni ni ni, ha, ni jadi apa, pihak susah tu, kelir ni, kulit memang sah dia. Eh, saya lor, eh, mai pak, mai kau dia apa? Kau tu buat tadi beliau, taruh tu miliu, naun deh, ngalai, lu lupa cina gua. Tahu show ni, lama tu, berdua, mai caja, dia orang sibuk suruh ni, dia orang kau tahu, kau tahu. Ah, mai tu, pisah lekat. Pialu mai, eh, tu mian kau lama, yang gua tua leka, dan guru guru lemi ama, tua pialu sih, pisah, dia dah mukir, sibuk suruh. Oh, jangan lagi dah, siapa lagi dah, pesan orang siapa, kaya yang cruiser, out dan orang jah. Ada yang menurut demokrasi dalam negara, aku lalu wah. Demokrasi, that as is, this three as its things of democracy, freedom, justice, equality. So respect other rights and other property. Siapa kalah main berdo? So respect the law, respect other rights, other property. Uli uli zaman, acara tu ekonomi uli zaman, biar properties tu ni apa sih dia? Mesti zau dia lejar. Kira mau beli apa dia dia suruh dia, no cari ni, mah dia nak kira dia, aku nak kau, haha, dia, ala, no tu orang tu mana lo, ini dah mesti dia tu lah, no kalau kau siapa lo beli ni dia, je, pihak ni pihak ni kira, aku beli apa ni, lo dah ni, dah ni, lo beli apa, aku bawa so, eh, ni macam cari buku, no bisa tu aje, aku jaga kau, no, esok, uraikan ye ni pada lo beli apa ni, je ni ada lo hobi apa, beli apa, ye dah boleh,
เนาะอีดันโมเลยเสาร์เจนยังเปลี่ยวอะไรเต็มยันนี่เราแทบเปลี่ยวอะไรสกูร์อะไรท่านนั่นจะเจ็ดเต็มโมยี่สิบอะไรสักโนวิเจนเอฟเฟกต์เต็มโมยี่ชีวเป็นท็อปเตะในยันนี้นี่ชีวอะไรตลอดตอนท่องเนี่ยเราแต่เนี่ยเต็มโมยี่บ่เสาร์เราขันเสาร์สี่ขันเลยยันท่องเนี่ยไงจะเปลี่ยวจ้าวเราเปลี่ยวยันโมบ่เอริชิมเอริชิมาเป็นเสาร์ว่ามีมานึงเงี้ยเดินนี่นั่นมีรูปพ่อนายรู้ มาเนี่ยเดินยี่มาเดินยี่อะไรมาไอ้ดีมไอ้ตัวโมโมไอ้เชี่ยมาโอ้โหตัวตั้มยังไม่รู้เลยไอ้ตั้มยังเอาหน้าตู้ตั้มยังเอาหน้าตัวตู้เนี่ยยังไม่รู้เลยไม่เจอเด็กกี่สักไอ้ตัวโมโมมาดูที่เราเนี่ยคนยังชีวะเราต้องมาท่องคนยังชีวะไม่จะเป็นไม่ใช่คลีเดียจะไม่คลีตัวตรงเลยตัวโมโมมาเป็นอะไรเนี่ยมันไม่ใช่หรอกเพราะเราแต่ว่าไอ้เนี่ยท่องเนี่ยง่ายอะแต่ข้างหัวเนี่ยท่องง่ายอะเปลี่ยนตึงตึงเสร็จแล้วแต่เนี่ยข้างหน
so can it only be demo solution to Nepal shame, say that, pony madame, a ye, or not only I boo you. Oh, she on a whole way, dinamia, ye damn what they are. A demo was seen me cut whole way, ma, dinamia, loa me yaw, you will see me ye way out. But that demo, that. Send in the paper. Time a time me or machine, the quatom, eh? Tabune all about ye will go, loa me tail, pimito. Ye tetama, did ye? Tepka wadarama matawa. Dee ramata bio. Allow tea on. Tell Timon, Tony's a beer, crama. Jim be ya. Bea, beer serum, bea, cocoa, cola, coffee. Quite bonnet, she got my she damn with you. Fresh water, no, my baby. She did the old owl there. Don't be lushing, tackle, chicken paper, city TV in a chin. Beaver. Tana mama, yet you roll down to daddy. She went down with her. Kaba. Java, Minigale, long ever. Minigal, long like that, Dolari, Yiri, Sierra, Pioma Vida, Tapio, dinner, Chaja, Pioma, Tinian, and Pioma. Minigal, long like that, Dolari, Yiri, Sulu, Piego, be a Mamasido, Cadave, Pioma, Sapo, long in a Pioma. Minigale, Pioma, but dinner, Pioma, Pioma, Sapoma, could do it a Pioma, Pioma. Sia, do, I think I'm hooting, hooting, huh? Sia, I think I'm hooting, do, Tonglama, Sir Kaliba. ผู้นี้เสร็จมาแล้วก็สริตตอเดียวล่ะหอบอยู่สัตว์ตัวถ้าได้จองน่ะสิเสียอ่ะก็ว่าตุลีเสียไอ้หนูမျိုးสึกกระเดะนี่ก็ยังสึกกระเดะจ่อญาได้อาริยาอจีเว้ลูกเสียเตี่ยวเนี่ยเปลืองเลยอ่ะอ้อมเมมมาล่ะเนี่ยไม่อ้อมเมมหมดเลยตึกบ่หมดเนี่ยตีก็ใช่ไปหมดเนี่ยเนาะเสียอ้อมเมมไม่อ้อมเมมหมดเลยตะคู่ละสิจะตายเลยอาริสออดิอารันนี่ก็จองน่ะเดียวก็สายีลาไปลากระโดดเลยจนเราเลยสริตตึกจอกตาตึกไฉกาเลย เสียเปล่าเลยลูกจนสลิมไม่ตอบออกมาจนสัจจุไม่เอากูตาไม่จังเงินป่วยมาแล้วเสียเอากูแทงกระโดดมาเลยลูกลากระโดดกูเลยนี่บ้าน20ไอ้ไส้ฮ้อล่ะเตี่ยวอย่ามาเลยอ้อมเนี่ยติดว่าพี่ฮ้อเลยอกูเลยยังยาวเลยเปล่ามาเลยโอ้ลูกเปลี่ยนรามุตวาเลยสวยจินตาราเป็นเสียวเปียอีบัดน่ะไอ้กี้อ่ะไม่ทีเมียจีเสียเราเนี่ยแบ่งก็มาดีแล้วเฮ้มองก้อตันล่ะ มาเลยเนี่ยไหนพ่อหน้าเราเนี่ยกว่าเลยอเมริกาเขามาใจเดือดเสียหัวเลยช่วยจิตอาสาไปเยอะฮะที่พี่เราเดียร์น่ะน่าเลยยี่ยองก็เราใจใจเดือดฮะแต่ที่มาที่จีบ้าเนี่ยเดียร์ตัวจีบ้าพวกเขามาพวกเขาไปดีไอ้พวกนั้นประกันไปดีไอ้พวกนั้นโอ้บาร์เลปีตัวบาร์บีไอ้พี่มาคุณอาเปิดโอ้ดูดีอาช่องตาสูบีรอบีมาเลยลูกบาร์เลยกังวลเดือดที่อะไรที่เขาเกิดอะไรส่วนใหญ่พวกกูเส้นอะไรไอ้เนี่ยกูคุณอาเปิดเลย มองมือสกายเด้งอ่ะพวกกูอันนี้สกายเด้งมึงอยู่กับมองยามาดูเลยพี่ไอ้ที่เชื่อเรื่องเนี่ยใช่ไหมตุลุสตาร์เนี่ยต่อเลยอย่างนี้เป็นมาเปลี่ยนมาเลยลูกกูเส้นอะไรเนี่ยเป็นมาบ่ตุลุรีเว้ยแต่ตัวมาไอ้บุยาบุลีอยู่วิกาบ่เต็มแล้วเสียร้อยจ้องกาบ่มาสักการ์สีเดียไม่เนี่ยไม่จ้องแต่จ้องมามันไม่เป็นช่าทุกอย่างเนี่ยสีเดียไม่เชื่อเนี่ยสีมีแต่กูเลยเวทอะไรนั่นกูเวทอะไรเด็กพอไปดูเลยพอรู้นั่นกูเวทอะไรเด็กสิ
sen bibi di guru ni apa ini ada tu baru dah kami orang nama tu siapa mari tu ku kunjia kau malu sih kau ni sen bibi ya tar tu tapi ni tahu mana orang sih ni bini ni ni long ni bila boleh paro tu kau ni nyeng malu nama tu tu baru jah kau ni jalan jah ni dah luni awak piu jah ni lo oh tu kau bila ada tahu kau bila malu tahu macam kelima sih dia mesti kan sih macam kau nak dengan apa lah mana cok nak kau jah ni orang na di bila boleh minyak piu me dalam kuwe kau ni sen ya ni
แต่ชิดชอมเกลียดเลยอ่ะเสียมาก้องเลยอ่ะไอ้ที่เดียวมีแต่คนทักลงทักไปหายพี่ก็ทักทักจ้วยส่วนคนเนี่ยไอ้ที่เดียวเขาชกกีฬาเลยนะอ๋อแต่กว่ามันไม่ได้สวยกว่ามันไม่มีอะไรกว่ามันการีนั่นสิไม่ใช่มีมาเสียมีดีตัวกูยังไงมาบุญน้อยใจนี่ไม่ได้ว่ารู้เรื่องจ้องเลยส่วนเพียงแต่อะไรกันตัวดีจะไปเรื่องสักครับก็ไปอะไรป่าเสียอะไรพี่ก็มีตัวจีอะไรกันเนี่ยพี่ตีจ้าเดี๋ยวมันเนี่ยจะกูทำมาดูเด่นน่าจะเอาคนละก้อนเข้าม
ီးရနောက်တစ်ခုထောက်ွက်ထားကားလိုက်မှာလေတဲ့သူများကိုကေရောက်ဆိုတော့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ဒီရေချောင်းလေမနစ်ကလောင်းလိုက်တဲ့မနစ်ကလောင်းလိုက်တဲ့ဒေါ်လာတွေရေစူလို့ပြေကုန်ဘူးတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆရာတော်တို့ထပ်ပြောရမယ်အရင်တခါတုန်းကကိုကိုတိုင်းပြင်သစ်မှာရောParis မှာရှိပါတယ် COP 21 Conference of Party Paris မှာ23အခု23လောက်သွားပြီ23ရောက်တဲ့ခါကျတော့ပင်လယ်ရေမျက်နှာပြင် 10 point နီးနီးမြင့်တက်သွားတယ်ဒါလို့ဆိုရင်ပင်လယ်ရေတွေမြင့်တက်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပင်လယ်ရေတွေက air မြင့်သေးကိုဝင်ပါမယ် fresh water တွေက salt water ငံမှုများလာအခုတော့တော့စအဲ့ဒီက60 meter ထိပင်လယ်ရေမျက်နှာမြင့်တက်မယ်လို့မှတ်ချက်ရှိပါတယ်သိမှပညာအဲ့လိုမှတ်လာပါခုတော်တော်စေအဲ့ဒါဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံဒါမဲ့2050မှာမြန်မာနိုင်ငံလူ 38,000 ရုပ်တည့်ပင်လယ်ရေမြင့်တက်လို့သိဖို့ရှိပါတယ်38,000အတိအကျဘယ်လောက်သိပဲတရုတ်နိုင်ငံတန်130သိပါမယ်အတိအကျ coastal line တွေမှာမြေကမ္ဘာမြေပုံချပြီးတော့တက်ထားပြီးစားလက်ထွက်ပြီးဒါဒီလိုဒီလိုနေရာနေတဲ့လူတွေအချိန်မီရွှေ့ပြောင်းနိုင်ငံတော်မှာတည်နေတဲ့လူတွေများအန္တရာယ်ဖြစ်နေတဲ့အနေအထားတွေကိုကမ္ဘာအသေးစားတွက်ထားပြီးတဘာပောင်းနေစားအလိုရေးကြည့်တဲ့လုံတန်းမြန်မာပြည်စိတ်မစားဘူး I'm sorry အမိုက်မပြဘူးတေသမားတွေခေါ်မယ်မင်းတို့ကိုယ်လေးမှကိုဖိုင်ပုံထားဆိုရှင်များတို့ဂေါ်ဘက်ကနေရှင်သင်္ကန်းနိုင်ငံလုတ်ပါလို့အဲဒီခေါင်းလုံးသားဝင်းချင်မှာတော့ကိုနိုင်တယ်တော့ပေါ့ဗျာလုတ်ပြီးတော့လုတ်ပါမယ်ဆိုတော့ဒီတော့ကြီးမနေ့ကမှပြဿနာတက်ရင်အာဟုသို့လုတ်ရင်ညံ့နေရေချိုးတယ်ညံ့နေဘက်မှာအာဟုသို့ဖြစ်ရင်မနေ့ရေချိုးတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ချစ်တာတဲ့ဓမ္မရဟတော်ပြမနသီလတိတ်တော်အနာဝိလောသဗ္ဗိတတံပတ္တောယတဟဝိဝေရကုဏသိနာတိအာနာအာနာအနလကတ္တဝါတရဏိပါဏချစ်တာခုနဆုံးကံစားရုံနဲ့ဘုန်းကြီးမဟုတ်ဘူးရေချိုးရုံနဲ့မင်းတို့အဲ့ဒီရေချိုးရဲ့မှာအဋ္ဌင်္ဂိကမဲ့ပါလာတဲ့သီလပါလာမပါဘူးတဲ့တမာရိပါလာမပါဘူးတဲ့ပညာပါလာမပါဘူးအဲ့ဒါဆိုရင်တော့မင်းရေလောင်းတာပဲရေနှုတ်တာပဲရှိတယ်။ငါဘုရားရှင်ကလေဥပ္ပလံကငါဘုရားရှင်ကဥရကေဇာတန်တန်ဝတ်တာ။ငါဘုရားရှင်ကကြာပန်းလိုပဲကပုံလေးလေးတွေကြာပန်းလေးတွေကရေမှဖြစ်ပွားတာ။ဥရကေရေနဲ့ဥပ္ပလံကကြာသီလကောင်ဘရုံမဘရုံမကြာသီလကောင်ပုံတော်ဒီကံပုံတော်ဒီကြာသီလကောင်ဇာတန်ဖြစ်ပွားတဲ့တန်ဝတ်ဒီတန်ကြီးပွားတယ်။ဥရကရေမှပဲအစ္ဆုကံမှအပေါ်လာပြီးတော့သာတိတည်တယ်ဒါပေအနုပလိတ်တံဥရကေနရေနဲ့မတိဘူးတဲ့အေဝမေဝအိတံတတ်တာကတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်သည်လောကီလောကမှာငါဘုရားရှင်လောကထဲမှာမွေးရလောကထဲမှာပြိတိမှာဆံမှာသို့တော့အဲ့ဒီလောကနဲ့ဘယ်တော့မှငါဘုရားရှင်မညီဘူးဖြစ်ချင်းပြချင်းလည်းမညီဘူးနာဥရကေနသူစီဟောတိရေရောက်မစင်ကြဘူးတဲ့ဘဝဒေနာယတိဇဏလူတွေဘလောက်ပဲအချိန်များစွာချိုးချိုးတစ္ဆာတရားရှိလားမဂ်ငင်တရားရှိလားမရှိရင်မစင်ကြဘူးတဲ့ဒါရေတွေဘလောက်လောင်းနေလောင်းနေမဂ်ငင်တရားရှိမှစင်ကြယ်တယ်မဂ်ငင်တရားမရှိရင်မစင်ကြယ်ဘူးအဲ့ဒါမှဒါလည်းမဂ်ငင်တရားမရှိရင်မစင်ကြယ်ဘူးဒါဖြင့်မြတ်စွာဘုရားရှင်ရေလောင်းနေရဘယ်လိုလဲတဲ့လာပြီအဲ့ဒီမှာဗေမနတွေရလေမင်းတို့ကအဲသင်းညံတွင်းလောက်လေးပဲအသင်းညံအကျိုးရဲ့အကြက်ရဲ့အကြက်ကနှစ်ဆန်းတဲ့ဆိုရဲဒီမှာဒီရေလေးလောင်းရင်ညစ်ကြေးတွေစင်ကြယ်မယ်အမုန်းတရားတွေပြေမယ်ဘယ်ဟုံးမတော်ဘုရားလက်ထက်ကပုဂ္ဂိုလ်တွေကအော်တကြိမ်လဲမအကြိမ်ရင်ကုန်ကြအဲ့ဒီဂင်းငါမြေကန်းမှာဂူဒီနေနေရှိတော့မဲ့အုံမှုဇန်နေနေမှုဇန်နေအုံမှုဇန်နေမှုဇန်မီကရွန်ဒီတချို့ကတကြိမ်ကုန်တယ်ဧကနေမှုဇန်နေဝတကြိမ်ကုန်လိုက်တာနဲ့ကုမှုကောင်းကောင်းမှုတွေဖြစ်သွားပြီးမကောင်းမှုတွေစင်ကြယ်တယ်လို့အဲ့လိုယုံတယ်တချို့ကပုနဲ့ပုနဲ့အချိန်ကြီးငုတ်တယ်တချို့ကကျတော့တခါလည်းအတ္တတပတ္တချုပ်ရင်းကောင်ရေထဲငုတ်ပြီးတော့ဝင်လေထွက်လေချုပ်ပြီးသေသွားတယ်အဲ့ရေထဲနဲ့ဘောလုံးပေါ်သွားတယ်သူတို့သိမ့်မြက်တယ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးသူကသေချာသိမ့်ရတယ်ဗျအိန္ဒိယကတမေစရိယရေထဲငုတ်ပြီးတော့မပေါ်တော့ဘူး။သူကအသေးလေးငုတ်သွားလို့သေတော့မှဘောကပေါ်လာ။ဟာအမျက်ဆုံး။ရေထဲမှာရေငုတ်ရင်းနဲ့သေတာ။အဲ့အမျက်ဆုံး။တကြိမ်ငုတ်တယ်၊ထပ်ခါထပ်ခါငုတ်တယ်၊ငုတ်ရင်းနဲ့သေတယ်။ဟာ?ရေငုတ်ကြတယ်။ဘာဖြစ်လဲ
the Chuaja, the Mongovia, Apoani, Udana had in a ghetto, Adanoti, the people in India Karima, you capital, Gomori Longsha, but a good than a Dula, Dula, no? Tuaja, the same Mongovu, Badale, Nene Leva, Pinya, Nedo, Hindi Wara, whatever, you know, she did come your Gomor, Bros, Longsha, Piva, Menam, and Sheru can carry Chiba, she did Longsha, Piva. เออปุญญาญาณเนี่ยเค้าก็ปุญญาไอ้อินเดียพุ่นนี่อ่ะเค้าก็ยินดีลองชาเนี่ยอองซวยตรีอองซวยตรีเจยัตตุเจยัตตุจิตังจิตังสุชาปิบาลอะเจยังเจยังสัจจิตังอเจยังสัสยะสยะอองซวยตรีเจยังเจยังจิตังสุปอเลยปิบาลตะคราดออกมาได้ละซิตันบ่ปาลีเลยสุซิตันตุคราดจิตังเจยังสุปิบาลปิบาลอองวาบิอองวาบิ จิตังเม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 จ
duriya dupri ure leji. Oh, tercuba jauh le aneka dah dah wara ye le mana beri saya de. Pada kali pada Tua, tua jah. So creator, maintainer, Shiva jah lah tua. Piasi dah, tua destroyer. Tahu kalah, kini ya Shiva tu cak. Shiva cak. Shiva na time lain macam tu cak. Tua piasi macam tu. Kini kawaii tu panjang bibi, panjang kawaii tiada orang bibi. Kamera tu dia suasil le ni piasi ni. Eh, dua dah lawan ini ni. Kau Shiva ka piasi macam sah ni bibi. Creator, so first god. So maintainer, second god. So destroyer, third god, final god. Tunggu apa ni? Kawaii, diwai piasi bibi. อะไรเลยคุณรู้เรื่องอะไรเลยที่สาวเด็กพี่รอเที่ยงเด็กเนี่ยพี่สาวเด็กซึ่งไอ้เราทัวร์จะรอไปเลยลูกอายุเท่าไหร่หม้ออายุเอลิจามังรู้พี่สาวไปได้พี่ว่าเนี่ยทัวร์บัวร์บ้าได้ไปเลยลูกอายุพี่เด็กมีลูกอายุพี่เด็กมีทัวร์ละก็ยี มองอะไรลีพี่ว่าอย่างนั้นลูกอะไรมีตัวละก็ยี่มองอะไรลีลูกอะไรจีนมีพี่ตานี่จูเม่ตัวละจีนยี่พี่ตานี่จูเม่มองอะไรจีนลีพี่ตานี่จูเม่ต้องมุทะพยาลูกอีลูกอะไรจีนไหนลูกอีลูกอะไรลูกอะไรจีนเนี่ยรักกันอุตส่าห์จะได้ลูกอะไรมีอะไรรักกันมีอะไร老个老个一点，哎个呢，米椒，那得的表白里面，别看里面，多的有的那得的，多大的面样，多几多啦？我的个呢，一椒，老个老个一点，我那得的别没，没有的那得的，为啥的面样，我的那里椒，老个老个一点，我那得的别没，把你，听到我那个，老个椒米别没，老个的鸡米别没，多大的面样，一别没，毛哈的面样，里别没。 老外姑奶奶，双老奶奶，他那，老外姑奶奶，他那，多大姑奶奶，没得，对啦，毛阿姑奶奶，爸爸奶奶都不行，哦，偏些些的，他那对啦，爸爸奶奶，哎，都阿些，米别奶奶没觉悟，爷别奶奶没觉悟，再者，爷别奶奶没觉悟，咋的？哎，老外姑奶奶呢，听，多大姑对啦呢，听，毛阿姑爸爸奶奶听。 都是人工家的，没不着家的，是活的，哪里的是活的，不离的，谁的，好不？你个咋的？你个咋？阿姐的跑，打我的钱流，这来了，啦啦啦啦啦啦，这办理不离谁的，好不？比如嘛，人家阿都进来，都那个哦，哎，公路的，人家阿都进来，其他都的，阿都进来，都不是的瓜，都买个，当地里的都不别的。 Tena, nanggili ta, tena jang anye jip siti, makai.
daily tangi leda daily jo amni jipshete. Dosari da tangi leda dosari jo amni jipshete. Oh, kande de kande ma wei pia ya ah. Jambi obi, ni gong chou bi, te sa tui mi. Tana tangi leda tana amni jipshete. Satan said the tangi leda di nyenwani tata tata wa do di tangi leda di nyenwani gobi. Tana jo nyenwani tana jo pire. Dedi yang nyenan le, dedi yang pire, dedi tanggil le tak jauh. Tada tada baru di tanggil le tadi nyenang gawai. Sedan sedi tada baru sedi tanggil le tadi nyenang gawai. Ya, nara tanggil le tadi nyenan le. Dosa di tada tanggil le tada dosa di tada yang jauh le nyenan le. Tana tanggil le tada ko tamatan le peme, kuda nai, panai peme le. Dedi tanggil le tada ko wibatan le peme. Dusaya tangi le dago, tiada dusaya ini pemeh. Jom biar me. Tanah tangi le dago, tanah anje jego. Tamatah ini semeh, tamatah ini lawme, tiada wala ini lawni. Tapi yang moya ini lawni mau, tiada wala ini lawni. Tanah anje jego, tamatah ini lawbi lo senjeh me. Tadi anje jego, wibah tanah ini lawbi lo senjeh me. Dusaya anje jego, tiada dusaya. Panari pada ku siang ini, panari pada tujuh ku hilang mai. Hari nara nara ku siang ini, kure ni je ku lama mai. Kami itu ku siang ini, ah mereka mula ni, ko mima mana bah, demi mima orang mah biu orang susu ni, kali abiu orang abiu awak awak malu dulu, bapa malu dulu. Lain aja, muda wara lain aja sura, ni je ku siang ini ni jom hati lah. Pih, ini tempatnya kaya nubatana, urna nubatana, ni tenar anje je utam he. Kaya nubatana, wenye thali lini, ana bana lini. Urna nubatana, kau nak kandar, ma kau nak kandar, urna lini. Kaya nubatana, aku adu balu time he. Urna nubatana, aku duka lu time he. Kaya nubatana, ni adu balu sulle dana duka. Adu balu lekana sulai dana tu ba sura anje jiji ku paya nawi ji adu balu lekana jiji pi kaya nuba dana upaya tu ba anje jiu kaya bawa senyong lomeli nane lorano nane lorano kuda nai jadi nana adu balu lekana pi jadi ha ha biar bah aku biar di sekarang mau pi sekarang mau beli berapa dah lo mana tiga je tak tiga ni. Aduba lakana pien. Tuba vipana dago. Kaya abo nai. Khanda abo nai. Anye jie kiyong lo mi. Thong dong ya shesari. Parale. Tajanwa ma parale. Tajanwa ma ye lao ni la ye lao ni la. Aduba lakana di wuto ye zin pien. Ok na? Ma biyo ba biyo ba na. Ba ma ma. Kwa ko biyo ba. Aduba lakana di wuto ye zin pien. Tamata. Tuba setinya wibanada, apa macam sura hallucination lu korang wibanada, macam mana? Ayo jago kaya lupa dana lu korang kaya apa mah? Tanya orang tu ber. Doa lupa dana pih, doa lu subi lo. Tuka setinya apa macam itu? Boleh nak kanzam apa mah? Anjing kini yang limahi, nak usik kau. Eh, day di tangi di dagu lo, sejda lupa dana, zaman lupa dana, tapi dah. Anaisa nubatana ma miyere da wote yande miyere lo tenaare seileye po ma anye jipi la yin paye mehe yi lao mehe dama nubatana anada laka nabi ada dhinya lo tenaare dama kandari da wote yari wa dama yungi po ma anye jipu tan shiyong do mehe obya kaya ko duba lo shuli li yin anye jipi nwaare aduba lo shile shule ji anye jipi shen nwaare obya Tapi tangki ni dah tahu mahu bersih dia, day day ye, tengah tengah ye, day day ye, dosa di dosa lagi. Lepas ni ada tahu mahu bersih, tiada ye, ah, tak macam ye, hubat tengah ye, tahu mahu ni, amian ini mahu kebau, amian ini mahu kebau, apa ni? Kalau tiada ni kalau jenenga, bahan ni ni, warung kala, karung kala, mati lah ini dah jenenga bahan ni, boleh lupa apa? Ii, tak macam ni, sebenarnya kaya lupa tengah, urang lupa tengah, apa mah? Tamatana shuni lusin, wikamana, ajiya yipay lupapa. Seita nubatana, dama nubatana nene, tamatana mawane wubatana ne tuayin lusin no, tamo seita pahan, amyidya payin, tuadama, dagarana ipshin ni maare. Jalusun yin,
Siwe lau lau, jema lau mai ni ni. Taya jek dati ya sakane ma. Eh, tangki ni dati ya ni. Kanade wepiara nyansi ma palu walu. Ada di dia kau ni apa le? Kanade wepiara nyansi ma palu wa. Ya bila? Eh, tapi kanade ma wepiara aw nyansi ni ni papi do. Pandi dah bi jang yu mian di bi nyansi do di. Uli duka dah itu, karena udah uli ajaunga, uli udah ajaunya. Puna bawa ya bawa dia bayar yang jaunga lah kau. Dan nanti solong yang mulai guna dan nanti mampu ya lego, jangan jadi pelbagai. Tetapi lah mida jodoh di, solong waru waba solong ni kau pandi dan tetapi lah mida jodoh di. Tetapi lah ni dengannya kau dah sekolah jin miao, sekolah ni miao waru waba solong jangan jadi jangan si bantu orang lodi. Uli duka. ตาอุลิเชียงตาอุตัวขันดานเชียงตาอยู่ที่วัดเจ้าอย่างปุ่นอาบวายาบวายเดพันยาบุกันที่เดียววิพยาบุยังท่านนี้สองน้องนี้สุดเด่นนั่นมุดนั่นนี้มาลงจากวันเนี่ยลงจากเลี้ยงกันเมื่อสักเส้นเส้นตัวก็เด็ดเด็ดตัวกันดูดีอาบุนอาบวายาน้องจะเดพันบวายมาพี่ยาวกันที่มาวิพยาอย่างอุบลีไปเลยขยายยาขันดูบุรีกงขันยันในบังกุฎนั่นในบุยา ดังนั้นสองน้องยิ้มกูดังนั้นดีดังนั้นรูปผิวจะไปเลี้ยงกูเนาะดังนั้นรูปผิวจะเลี้ยงกูอีจะรู้สูญตมารีดีเป็นยังไงบ้างกันกันยิ่งจะยิ่งรู้สูญน่ะกามาตระตมารีดีอะไรตมารีดีที่ตาตาว่าอาตัวเรียนอะไรสิเดปุ่งยังบางอย่างก้ามวยผู้บ้ากันเลยพี่บ้าอีอุบลีวุ้ยบ้ากันข้านาอุดอุบลีเลยยังบ้าอีมาก้ามวยอะไรยังอะไรก็รอฮะอะไรกูต้องก้ามวยดีอะไรอะไรอย่างมุกพี่บ้าจีตมารีดี วิบัติหน้าตามารีดีก็รออริยาผิวสิงก้ามีอภิเกณฑ์อันนั้นว่าอาตัวเรียกเนี่ยโลกุตระโลกะผิวเปียดด้วยเนี่ยมวยไรสีไรผิวไรเปียดเปียดโลกะยิ่งมันโลกเราอย่างโลกุตระยะชิงอันปาราเปียดตามารีดยังกูว่าอย่างว่ากันเด่นเนี่ยกันเล่นเนี่ยมันเด่นเลยมันเนี่ยกันเด่นวิพยาละเนี่ยเสียมาผิวรูปะเตียรีปีกว่าเลยแต่ว่าแต่จะมารีดันนี่มารันนี่จิวิจังยังทางกามันกามิดันนี่ปงยังป้าป้าผิวรูปะ นี่เรียนป้าป้ากันมันนั่งปงยากันมาสัตว์ตัวใดอาเปรี้ยสัมแม่กันบ่าวจะว่าบริเนวันดีนาตาวาเนี่ยสอบพิจารณาอีน้ำยูสีบาร์เว้ปงยาติงคาระอาปงยาบีติงคาระปงยาบีติงคาระเราจะเรียกปงบุรีอาบีติงคาระปาลุตุบุรีอาบาร์เลยอาปงยาบีติงคาระก็เราพิจารณาเราเงยจ้าบาร์เลยอีตาบาติงคาระเนี่ยติงคาระเดียวอารมณ์ดีกว่ามาจ้วนวันเนี่ยบุรีเดี๋ยวมันอะไรกูไม่กินเลยเนี่ยตัวอีอาไม่กินเลยเสียพัก แค่ลูกเสียงแล้วก็ร้องไห้จ้าร้องอย่างยาวไหมตั้งกี่เดือนเนี่ยมันยิ่งมันยิ่งออกมาเลยอุบลีที่ตุอุบลีฉันทำเพื่อมาพิบัติจึงพยายามอุบลีตุกามันลุยมุอุบลีไปเลยอุบลีกงยังกูลุยมาเลยน่าปุ่นน่าบ่าวยาอาปุ่นน่าบ่าวยาบ่าวจะฟังมาพิจารณาอีกต่างมาเลยส่วนยังกันได้เว็บมาเว็บพิจารณ์ยังเสพยังในบูดากูเตลันให้มาเลยเดี๋ยวมึง